Таптааҥ олоххутун, таптааҥ тулалыыр эйгэни, таптааҥ үлэҕитин, үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо, тапталлаах көрөөччүлэрбит. Бүгүн эмиэ саҥа күн үүннэ. Оннук. Эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Пелагея Буртахова уонна мин Дьулус Иванов. Саҥа күнү көрсө үтүөнү түстүүр эҕэрдэни ыытабыт бар дьоммутугар. Дойдубут салгына тупса турдун, ыраас санаалар ыҥыра турдуннар. Саҥа күн биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Үөрэҕирии управлениета иһитиннэрбитинэн, бүгүн оскуола оҕолоро бары үөрэхтэригэр тахсаллар бастакы кылаастан 11 кылааска диэри Дьокуускай куорат үөрэнээччилэрэ бүгүн оскуолаларыгар баран үөрэнэллэр. Тутатына холбоот даҕаны бу иһитиннэриини дьон күүтэр буолуохтаах. Оннук бөҕө булаа дии. Уонна да бүгүн аан дойдуга искэннээх ыарыыны утары охсуһар күн. Манна иһиттэрэн бу идэҕэ үлэлии сылдьар дьону биһиги эҕэрдэлиибит. Уонна да күндү көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө бары уһуктубут буолуохтааххыт, халлааммыт хайдара маннык хылыйдар хылыйан иһэр курдук, онон дьэ үөрэ-көтө бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕай төттөрү тымныйбыт дуу, сылыйбыт дуу, ону эһиэхэ иһитиннэриэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 4-2, 4-6, күнүһүн 35, 4-4 градус тымныы. Илин эҥэр 4-5 күнүһүн 39, 4-7, соҕуруу улуустарга 32, 39, күнүһүн 28, 33 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 32, 4-1, күнүһүн 31, 36 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 4-2, күнүһүн 39, 4-1 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 33, 37, күнүһүн хүрбэ 8, 32 градус тымныы. Халыма Нигир улуустарга 9, 4-5, күнүһүн 15, 4-5 градус тымныы. Дьааҥыга 32, 4-9, күнүһүн хүрбэ 6, 4-3 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 32, 36, күнүһүн 31, 32 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 4 градус тымныы этэ, салгын баттаана 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн биир сөкүүндэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куоракка 39, 4-1 градус буолуо итиэннэ мөлтөх хаар түһэр. Халлаан туругуттан киһи наһаа тутулуктаныа суохтаах. Хайдах да күн турдун үөрэ-көтө киһи үлэтигэр, үөрэҕигэр барыахтаах. Аны туран отто кэнники киһи халлаан туругун имин билэр буолан эрэбинэ. Кыратык төбө мин ыадьан эрэр буоллаҕын олаата ээ хылыйаары гыммыт Эмискэ хылыйдаана эмискэ тымнаа биле давление киһи давление түһэр тахсар ону киһи хаддар ону билэр буолан эрэр эбит Сеп ото биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит күн ахсын бүгүн биһи кэпсэтэр темабыт маннык биижиктен тугун билэҕит да билэҕин билем бөҕө Аха. Аан бастаан бу биижик эһиэхэ хаһан кэлбитэ уонна бастакы көрбүт киинэҕит ханныгый миэхэ буллаҕына ужас этэ зловещие мертвецы диэн онтон эн аан бастаан эһиэхэ хаһан бу видик кэлбитэй уонна ханнык киинэни бастаан көрбүккүтүй суруйан ыытыҥ 8 914 219 22 62 нүөмэргэ. Салгыы республика сүрүн сонун болҕойун. Саха Сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыт, ол эрэн үлэлии сылдьар дьоҥҥо пенсияларын эмиэ индексациялыахтара, сокуон барылын тустаах үлэһиттэр бэлэмнээн, президент дьаһалтатыгар тиксэрдилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, пенсионнай фондаҕа хараллар үп дефициттамматын туһуттан үлэлиир дьон пенсията 2016 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн индексациялана илик. Госдумаҕа бу боппуруос хас да төгүл көтөҕүллэ сылдьыбыта, ол эрэн министрдэр кабинеттара уонна министиэрстибэлэр өйөөбөтөхтөрө. Россия баан алтаҥар бырыһыаннаах чэпчэтиилээх ипотеканы аа-дьуо суох оҥорорго этии көтөхтө. Банк финансовай бигэтин департаменын салайааччыта Елизавета Данилова этэринэн, манна дьиэ ырыынагын кэтиир тоҕоостоох. Саҥа тутуулар дьиэ аҕыйаҕынан сибээстээн, дьиэ сыаната бүтэһик кэмҥэ үрдүү турар, сүрүннээн улахан куораттарга Дьон чэпчэтиилээх ипотеканы туһанан дьиэни-уоту инникитин атыылыырга диэн ылынар. Чэпчэтиилээх ипотека социальнай хайысхата сүтэн иһэр, алтаҥар бырыһыннаах ипотеканы туһанан ордук элбэх дьиэни Москваҕа, Москва уобалаһыгар, Санкт-Петербурга, Ленинград уобалаһыгар уонна Краснодарскай кыраайга атыыласпыттар. Дьиҥэр тустаах программа регионнарга дьиэ тутуутун көҕүлүүр соруктаах ылыммыта, инникитин чэпчэтиилээх ипотеканы дьиэ ырыынага уустук эрэ регионнарга хаалларыахха сөп диэн Елизавета Данилова этэр. Саха сиригэр социальнай өҥөнү мантан инньэ уочарата суох госуслуги портал нөҥүө ылыахха сөп буолуо. Ол курдук интернет нөҥүө юристар босхо консультация ылыахтара, кырдьаҕас уонна доруобуйаларынан хааччахтаах дьон дьону көрөр-истэр дьону наймылаһыахха сөп. Маны тэҥэ психолог өҥөтүн ыларга уонна реабилитациялыыр кииҥҥэ портал нөҥүө суруттарар кыахтанаҕын. Транспорт тэрилтэлэрэ гаас уматыкка көһүү иһин көмө харчыны ылар буолуохтара. Бу туһунан тохсунньу 30 күнүттэн күүһүгэр киирбит дойду бырабыыталыстыбатын уурааҕар этиллэр. Докумуон транспоры айылҕа гааһыгар, ол эбэтэр метаҥҥа көһөрөр ороскуоту толуйар энергиэнтэр уонна федеральнай бюджеттан бэриллэр көмө харчы бэрээдэгэр уларытыыны киллэрэр. Манна общественнай транспорт итиэннэ коммунальнай өҥөнү оҥорор техника эмиэ киирсэр. Үүммүт сылга гааһы туруортарыы иһин ыытыллар үлэ төлөбүрүн аҥаарын толуйар буолуохтара. Уураахха олоҕуран сөптөөх инфраструктураны тэрийии кэлэр 5 сылга дойду үрдүнэн 1300 1 ылай 3 дэһэти тыһыынча гаас заправкатын тутуу сүрүн соругунан буолуоҕа. Күн бүгүн Саха сиригэр 300 тыһыынчаттан тахса тимир көлө баар буоллаҕына, мантан 5 эрэ бырыһыана гаас уматыгынан үлэлиир. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Роман Васильев аатынан кыраайы үөрэтэр түмэлэ пандемия кэмигэр үлэтин саҕалаата. Бу күннэргэ түмэл быыстапкалыыр саалатыгар Тыыллыма нэһилиэгиттэн төрүттээх мэҥэлэр биир дойдулаахтара саха норуотугар элбэх көмөнү оҥорбут киһинэн биллэр бочуотунай инородец, меценат, бастакы гильдиялаах атыыһыт Гаврил Никифоров Манеттаах уолугар анаммыт «Хайаан даҕаны эргиллиэм» диэн ааттаммыт быыстапка туруорулунна. Архыып докумуоннара кэпсииллэринэн, Гаврил Васильевич Манеттаах уола этинни сэттэ күнүгэр 1871 сыллаахха төрөөбүт. Быйыл төрөөбүтэ 105 сылыгар ананар быыстапка итиэннэ тэрээһиннэр сыл устата ыытыллыахтара. Тыылма нэһилиэгин историятын уонна култууратын музейыттан үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут Никифоровтар дьиэ кэргэн тутта сылдьыбыт маллара уонна мэҥэлэр биир дойдулаахтара худуоһунньук Александр Ходулов Манньыттаах уолун портретын хартыыната тураннар быыстапка ис хоһоонун байыталлар. Үксүн биһиэхэ уон тохсус үйэ аҥаара уонна хүрбэс үйэ хаҥата маллар бааллар. Тоҕо диэтэххэ, били оҥоһуутунан даҕаны манна биһиэхэ көрдөрүүгэ баар түөскэ иилиллэр, кэтиллэр хириэс бу манныттан сахалыы сүрэх диэн ааттааччылар таптаан сүрэх баар бу сүрэх булааны биһиэхэ уон тохсус үйэҕэ күүскэ тэнийбит биир симэх көрүҥэ буолар. Гаврил Васильевич төрдө ууһа быдан дириҥ, оттон бу аҕатын аата Василий Сергеевич Манньыаттаах диэн этэ. Онтон уопсайынан бу балар Никифоровтар аһакай аҕатын ууһуттан төрүттээхтэр, онон бааллар бу үксүн онтон Майаҕа олороллор элбэхтэр. Амма улууһугар туристическай кластер концепциятын оҥорон саҕалаатылар. Предпринимателлэр этэллэринэн улууска баар туристическай базалар инфраструктуралара мөлтөх, толору хааччыллыыта суох, суунар-тараанар сирдэр таһырдьа тураллар. Итини тэҥэ сорох сирдэргэ уот-күөс тардылла илик, сорохторго суол-иис мэлигир. Улуус баһылыга эппитинэн, нэһилиэнньэҕэ табыгастаах буоларын туһугар туристическай маршруттары тобулуохха, ыалдьыттары бэйэ продукциятынан күндүлүөххэ наада. Хасырдааҥҥы сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт өссө элбэх сонуну эһигин vkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Оннук онотон сонуннар биир идэлээхтэрбитигэр биһиги истинник махтанабыт. Манна то биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр, видеомагнитофон диэн эһиэхэ хаһан кэлбитэ уонна да бастакы көрбүт киинэҕит ханныгый диэн эппитим дии. Онуоха биһиги биэдьигэ ааспыкка холбоон көрөн оҕо сааспытын санаан ылбытым оруобуна диэбит Альберт Петрович ыыппыт бу бэйэтин илдьитин. Аны туран оттон аан бастаан маннык ол биэдьик үөдүйэрин хаҕана кассеталары атастаһа барааһын диэн баар буолар этэ. Араас киинэ маны көрбүтүм, маны көрбөтөм диэн ыраах па маннык улус э били ыраах па аадырыстан олох хаамай дэриэбинэ түгэҕэр дьоннор кытта баран атастаһар кэмнэрэ баар буолааччы. Ол кэмҥэ дьэ Брюс Ли буоллун, туох буоллун, туох бар маннык хаат Джеки Чан хаатыскаларын бартын дьэ дьон кумир оҥостоннор ыйыыр түгэннэрэ баар буолааччы. Онтон эһиги ханааларгытын манна бартын суруйуҥ нүөмэрбит. 8 94 279 сүрбэ 2 612 бу экраҥҥытыгар көрөр нүөмэргэ суруйун. Сорох көрөөччүлэрбит бутуйааччылар атын ватсаптаргыттан холобура араадьыйаны кытта бутуйуман бу экраҥҥа эрэ көстөр нүөмэргэ суруйун диэн ыҥырабыт уонна кэпсэтиигэ кыттыһын. Хас биирдии күн туһалаах буолуохтаах. Бүгүн күндү көрөөччү бээҕэр сыалла туруорун. Бүгүн мин туох туһалааҕы оҥордум диэн онон дьэ сарсыардаттан туһалаах дьыалалары оҥороргутугар ыҥырабыт уонна бүгүҥҥү күҥҥэ Гороскоп. Хойу бэлэлээхтэр харчыны барыыртан куттаныма, сөбүлүү көрбүккүн атыылас, ылбытын туһунан кэмсинимэ диэн сулустар эйиэхэтэллэр. Чугас киһиҥ алҕас, сыһа быһыылартан кыыһырыма. Оҕус бэлиэлээхтэр, саҕалаабыт дьыалаҕын хаҥатан биэр, олус бэйэмсэх буолума, атын дьон санаатын учуоттаа, сорох ардыгар туораан биэрэр ордук буоларын өйдөө. Тапталааххын кытта сыһыаҥҥа барыта этэҥҥэ. Игирэлэр, ыраах сылдьар доҕоргун ахтыаҥ, бу күн биир сиргэ олорума, соҕотохсуйар сатаммат ыалдьыттаа. Болҕомтоҕун чугас дьоҥҥор уур, иллэҥ бириэмэҕин кинилэри кытта тэҥҥэ атаарар саҕа үчүгэй бу сиргэ суоҕун кэриэтэ. Араак бэлиэлээхтэр саҥа санаалар киириэхтэрэ интэриэһинэй бырайыак туһунан толкуйдуоҥ. Ол гынан баран үчүгэйдик билбэт дьоҥҥуттан сэрэхтээх буол, мээнэ эрэнимэ итиэннэ кистэлэҥҥин арыйыма диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай бэлиэлээхтэр, тапталлааҕыҥ эйиэхэ ирдэбилэ үрдүк, бу кыыһырсыы төрүөтэ буолуон сөп. Бэйэ-бэйэни кытта куоталаһар сатаммат, онон уопсай тылы була сатаа. Бэйэҥ сөбүлүүр идэҕинэн ордук туох табылларынан дьарыктан. Кыыс бэлиэлээхтэр, дьон эйиэхэ тардыһар, ким эрэ көмө көрдүүр, ким эрэ сүбэлэтэр. Күнүҥ таһаарыылаах буолуо, үлэҥ түмүгэ дуоһуйууну аҕалыа. Ыйааһын бэлиэлээхтэргэ барыта былааннаабытын курдук буолуо суоҕа диэн сулустар иэхэтэллэр. Онон араас уларыйыыларга бэлэм буол. Бу күн чугас аймахтаргар, доҕотторгор ыалдьытыаххын сөп. Скорпион бэлиэлээхтэр, тосту уларыйыы күүтэр. Буола турары сөптөөхтүк сыаналаа, балаһыанньаны хайдах баарынан ылын. Охчут бэлиэлээхтэр, бу күн элбэх сиргэ сылдьыан, үгүс киһилиин билсиэҥ. Итиэннэ айаҥҥа турунуоххун сөп. Күүскүн-уоххун харыстаа, киэһэни дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Чубуку бэлиэлээхтэр, инникигин былааннаа, баар кыаххын барытын туһан. Бу күн эн кыайбатаҕын диэн суох буолуо. Тас көрүҥҥэр уларытыы киллэриэххин сөп, саҥа сыһыаннар кэскиллээх буолуохтара. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, аскар болҕомтолоох буол диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Баар кыаххын сөптөөхтүк сыаналаа, ыарахан үлэни ылсыма. Уруккуттан кыайбатах үлэҕин түмүктүүр кыахтааххын. Балыктар, элбэх сонуну истиэҥ, дьылыбай боппуруоска билбэт киһигин кыттыһыннарма диэн сулустар иэхэтэллэр. Санааҕын кистээмэ, кимэн киирэн ис. Бу күн кыһалҕаларгын умун уонна дуоһуйа сынньан. Ити курдук сулустар сүбэлэрин ылынангыт эһиги бу күҥҥүт таһаарыылаах уонна ситиһиилээх буоллун диэн эһиэхэ баҕа санаабытын этэбит. Интернеппит бүгүн мөлтөхтүк үлэлиир ду хайдах илдьиттэрбит кэлэ иликтэр, онон оттон илдьиттэргитин ыытаарыҥ 8 914 279 22 62 нүөмэргэ. Онтон биһиги эрдэһи дьон буолар эн төһө эрдэ тураҕыный уонна төһө түргэнник хомунан дьиэҕиттэн тахсаҕыный? Аа, оттон мин үөрэнэн хааллаҕым дии. Сарда эрдэ турарга хаска турабытай? Буолуктааҕын курдук дии. Аха, түөт аҥаарга им турабын. Ону бил өссө маннык анекдот курдук баар хэп. Ону этэбинэ, о жаһастар эрдэ турарбын хайдар биле хаас буолан эрэр ду хайдах ыарырҕатар буолан эрэбин, хааһаран эрэбин быһылаах эн диэн баран иһэммин биле биирдэлээхпин кытта кэсэтэбин хэп. Ону кини этэр Төттөрүтүн хаастаах дьон олох эрдэ тураллар диир диир хэп 4-5 чааска ол аата Эдэргэр түһэн иһэр. Эдэргэр түһэн иһэр эбиккин диэн инниктэн күллэрбитэ. Себуттан эһиги күндү көрөөччүлэр төһө эрдэ тураҕытый уонна эрдэ туран бараҥҥыт тугу гынаҕытый? Бу эрдэ туран бараҥҥыт эһиги Барытын ситиһэҕит дуо? Ситиһэҕит туһуохту төһө түргэнник хомунан тахсан бараҕытый? Бу туһунан Максим Гоголев Дьокуускай куорат олохтоохторуттан уонна ыалдьыттарыттан ыйытта. Аҕыска. Ол кэннэ үлэҕитигэр бараат да? Ага. Төһө түгэнник хомунаҕытый? 20 минут. Ол иһигэр успейдаан тугу гынаҕытый? Сунул. Алтаҕа. Онтон үлэҕитигэр бараат да? Үлэбитигэр. Ага, оскуола. Төһө бириэмэннэн хомунаҕытый? Тахсан барыаххытын иннэ. Ну, час. Биир час. Успейдаан тугу гынааччыгытый? Ну, бартын успейдыбыт. Холобура? Рассчитывайдыбыт по. А то аһылыкпытын астынабыт, тиийбит, завтракаем. Хунабын аһыыбын биир час иһэр. Биир час иһигэр? Биир час иһэр. Массыынабын хомунабын. Уонна чай. Төһө барарый? Час аҥар. Сарда тэҥарга. Ол кэннэ ханна бараатый? Үөрэнэбин дистанционно. Эп, хомунаргар төһө бириэмэ нааданый? Примерно тут минута. Хэттаҕа. Хэттаҕа туран бараҥҥыт ханнар үлэҕитигэр бараата? Үлэбитигэр аха. Үлээр барыаҥ иннинэ успейдаан тугу гынаҕыный? Уонна төһө бириэмэннэн хомунаҕыный? Арааһынай. Оҕобун дьэбин десятка. Киниэхэ элбэх бириэмэ барар. Бэбэр час. Оннум тараанным даҕаны барабын. Сарда алтаҥарга. Онтон туран бараҥҥыт төһө түргэнник хомунан бараҕытый? Үлэҕитигэр дуу, үөрэххитигэр дуу? Где-то 100 минута курдук. Хэтта. Хэтта туран баран үлэлии бараат. Оттон хунан тараанан маннык ба. Хомунаргытыгар төһө бириэмэ нааданы? 15 минутэ. 15 минутэ. Онно лыыт тастанан барды. Онно лыыт тастанан барат. 15 минутэ иһэр тугу гынаады успейда? Ото хунан тараанан таннан баран хамаран. Ата наһабахыта. Уура иһэппэ. Асады. Биир час. Ол иһигэр туох киирэрий? Ну, аһыыр, аһыыр бириэмэ, кофе, чай, завтрак бэлэмнээһинэ. Кырдьык даҕаны билигин биһигини көрө-көрө чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр биһиги минньигэстик аһаан диибит уонна ким эрдэ турар оччонон күнэ ситиһиилээх буолар. Оннуга наһаа үчүгэй буолуо дии билигин үүттээх чэй иһиһэ, арыылаах, хаахардаах килиэптэрин иһиһи үтүө сарсыарданы көссө олорор көрөөччүлэрбитигэр ис сүрэхтэн эҕэрдэ. Илдьит баар биһиги киэн туттар бииргэ үлэлиир коллегабытын Иван Иванович Ноевы бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Коллегалар ааттарыттан научнай иитэр-үөрэтэр үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-хоргуну баҕарабыт. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет машиноведение кафедратын коллективын устудьуоннарын ааттарыттан истиҥ, төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Уонна билигин салгыы тэттик сонуннар. Уральские авиалиниях авиакомпания муус устар 29 күнүттэн Дьокуускайтан Санкт-Петербург, Екатеринбург куораттарга саҥа рейстэрэ аһыахтаах. Бу туһунан туһааннаах авиакомпания пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Онон Дьокуускайтан Екатеринбург куоракка диэри 16 365 солкуобайга, онтон Санкт-Петербурга диэри 16 тыһыынча мөһөөх солкуобайга көтүөххэ сөп. Маны таһынан субсидиялаах билиэттэр эмиэ бааллар. Холобур, Дьокуускай-Екатеринбург хайысхатынан сыана 6 тыһыынча, Дьокуускай Санкт-Петербург 7 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр. Салгыы барабыт Арт дойду киинэ компанията Карина диэн киинэҕэ сүрүн оруолу оонньуур кыыһы көрдүүр. Киинэ 4 саастаах Карина Чикитова киренчэ 14 сыллаахха 12 күн Найда диэн ыттыныын түҥ тыаҕа муна сылдьыбыт дьиҥ олохтон түбэлтэтин кэпсиир. Карина оруолун толорорго 3-4 саастаах саха кыыһын көрдүүллэр. Игирэ кыргыттар ордук барсыахтарын сөп эбит. Кастиҥҥа кыттарга хайаан да саха тылын билии, артыыстыыр талаан уонна хаартыскаҕа сатаан түһүүрдэнэр. Маны таһынан сүрүн оруолу толорор кыыс этэ-сиинэ хатыҥыр, ыттан куттаммат буолуохтаах диэн иһитиннэрэллэр. Кастиҥҥа кыттыан баҕалаахтар кулун тутар маҥнайгы күнүгэр диэри бу Аар дойду электроннай почтатыгар ыытыаххытын сөп. Сиһилии эһиги инстаграмнарыгар билсиҥ. Уонна кыттааччы толору аата-суола, сибээстэһэр төлөпүөн, видеовизитка уонна толору уҥуоҕун түспүт хаартыскаларын уган ыытыаххытын сөп. Онтон бу билигин биһиги спонсордары көрдүүр били ыҥырар видеоларын, кылгас трейлерин көрөн аастыбыт. Оннук. Себата салгыы баран иһэр буоллахха дьэ сандал сааспыт чугаһаата. Онон сиэттэрин дьэ Дьокуускай куоракка Сайсары күөлгэ каток аныгыс нэдиэлэҕэ арыллыа диэн иһитиннэрэллэр. Онтон күн бэҕэһээ Ленин болуоссатыгар эмиэ хаҥкылыыр бу сири тута сылдьаллар. Хас да сылын хайы-үйэ Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын үөрдэр. Санатар буоллахха бэҕэһээ олунньу үһүс күнүгэр Ил Дархан Айсен Николаев Саха сиригэр коронавирустан олохтоммут хааччахтыыр миэрэлэри уһулар туһунан ыйаахха илии баттаата. Ол курдук оҕо оонньуур хосторун уонна кииннэрин хаҥкылыыр уонна хайыһардыыр сирдэри сирдэр үлэлэрэ сөргүтүллүннэ. Онуоха санитарнай эпидемиологическай ирдэбиллэри тутуһуу булгуччулаах. Бүгүн аан дойду үрдүнэн искэн ыарыыны утарар күн бэлиэтэнэр. Бу ыарыыны эрдэттэн бопсор туһугар Сахабыт сиригэр араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук ааспыт биэриэбитигэр онкопоезд диэн аахсыйа ону, ону таһынан дьиэттэн олорон бэрэбиэркэлэнэргэ аналлаах сайт баар буолла диэн эһиэхэ анаан сырдаппыппыт. Бу платформа үлэтин туһунан хирург-онколог Петр Никифоров сиһилии эһиэхэ кэпсиэ. Август ыйтан биһиэхэ үлэлии турар Бонкопоезд саха.рф диэн сайт интернет ситимигэр баар. Хас биирдии саха сирин олохтооҕо киирэн кини манна бэйэтэ интэриэстээх буолана көрүөн сөп. Онно көрөн кини бу холобура биһиэхэ бастакы страницатыгар IT үлэһиттэрбит маннык үчүгэй баай тугу оҥордулар. Сайт оҥороннор бу барыта өйдөнөр. Ол курдук холобура манна кэллэххэ бу алта Любовь Степановна эппит алта ыарыыта барыта манна бааллар. Ону бу анкетаны барабын диэн маннык киирдэххэ бу ыарыы туһунан кыракый информация ол эбэтэр бу ыарыыга ким көрдөрүөн сөптөөҕүн, ханнык группа риска дьоннор манна киириэхтэрин сөптөөҕүн туһунан уонна буоллаҕына хайдах манна хуруттарыахха эбий диэн. Онтон кинилэр бу биһи сайтпыт медицинская платформа буоларын быһыытынан кинилэр регистрацияланыахтарын наада. Хас биирдии манна киирбит киһи миэхэ сөптөөх диэтэҕинэ, ол курдук бу маннык киирэннэр регистрацияны ааһаллар, нүөмэрдэрин төлөпүөнүн угаллар. Ол нүөмэр төлөпүөннэрин нэн онно пароль кэлэр. Хас уһун болдьохтоох пароль кэлэр. Ол паролунан киирэннэр кинилэр бэйэлэрин ааттарын, суолларын суруйаллар, төрөөбүт сылларын, күннэрин суруйаллар, эр дьах. дьон буоларын дуу, дьахтар буоларын суруйар. Онно медицинскэй услуга биир оҥоһуллар буолан, СНИЛС полис угаллар. Уонаҕа саастан толбут киһи, хас биирдии киһи барыта бэйэтэ суруйуон сөп. Онно хоборо кини анкетаҕа туох диэн ыйытыылар баалларый, хайдах эппиэттиэхтээҕий? Анкеталар нууччалыы тылынан уонча боппуруостаах анкетабыт онно буоллаҕына бу ыарыы туһунан холобура ыарыы симптомнара бааллар дуу суохтар дуу бу холобура рак легкай буоллаҕына хас сыл табаахтаабыта хас күҥҥэ хас пачка сигаретаны табаахтаабытын ол туһунан ыйыталанан маннык таһаараллар анкета түмүгүнэн буоллаҕына бу система бэйэтэ уже таһаарар эппиэт таһаарар бу араак үөскүүр кутталлаах эбэтэр куттала суох диэн холобура кутталлаах диир түгэнигэр буоллаҕына биһи кинини уже Бу бэйэбитигэр ыҥырабыт. Онно бэйэтэ баттыыр, сөбүлэһэр буоллаҕына кини кэлиэхпин сөп диэн сөбүлэһэр. Ону баттаатаҕына киниэхэ расписание таххар. Ханнык күҥҥэ, ханнык чааска бэйэтин свободнай бириэмэлээҕиттэн суруттаран биһиэхэ манна кэлэр. Платформабытыгар уже 6300 киһи регистрацияланна. Онтон үс тыһыынчаттан тахха киһитэ уже исследованиены аастылар, араас ити алта көрүҥ исследованиетын аастылар. Онтон үс киһитигэр искэн булулунна. Отуттан тахха киһи өссө обследованиетын ааһа сылдьар. Икки сүүстэн тахха киһи атын ыарыы булуллан уже бэйэлэрин поликлиникаларыгар или атын диспансердарга исследование бара сылдьаллар, до обследования. Барыта бор босхо. Бэйэтиттэн дьонтон эппиэтинэс ирдэнэр булар. Дьонтон эппиэтинэс ирдэнэр биһи бу нэһилиэнньэбитин олох ыҥырабыт, кэлэн көрдөрүөххэ наада диэн. Сөп. Салгыы илдьиттэргэ киирэбит, манна илдьиттэр бааллар. Дорооболоруҥ махталбытын тиэрдиҥ эрэ баһаалыста. Бу иккис чыыһылаҕа киэһэ 11 чааска диэри Бэстээхтэн кэлэн иһэн Чурапчы таһыгар трассаҕа массыынабыт алдьанан турдаҕына Чурапчы ГАИга үлэлиир эдэр уолаттар Данил Местников, Иван Охловков кэлэн билбэт дьоммут диэн туора турбакка көмөлөспүтүнэн бардылар. Массыынаны гаражка состорон киллэрдилэр, бириэмэ хойут диэбэккэ хапчаас көрдөспүт, көмөлөспүт таксист Гурий Филипповка, онтон миигин трассаҕа түүн биир чаас ааһыыта массыына ааһарын кэтэһэн, кэпсэтэн, массыынаҕа олордоно тэҥҥэ айаннаа диэбит ГАИ уолаттарыгар истиҥ махталбын тиэрдэбин. Өрүүтүн да маннык дьоҥҥо көмөлөһө, үтүөнү оҥоро сылдьаргытыгар баҕарабын диэбит Таатта СПК үлэһиттэрэ Варя Попова, суоппар Иван Бурнашов. Кырдьыктаҕына суолга-иискэ бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһө сылдьыахха наада бу тымныы күннэргэ этэргэ ылытан ол айаҥҥа араас буолар буллаҕа дии холобура тимир көлө этэргэ ылы били алдьаныан да сөп уонна араас олоххо араас буолар буолла онон бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэ сылдьыахха диэн ыҥырабыт. Оны үйэлээх көлөнү баҕарабыт эһиэхэ айаҥҥыт алгыстаах буоллун. Оннук. Себото биһиги салгыы баран иһэбит, биһиги сарсыардааҥы ыалдьыттаах олоробут. Аха, киһи үлэлии сылдьан эчэйбэтин, кини доруобуйатын, олоҕун харыстыыр условияны үлэ биэрээччи тэрийэр. Быйылгы сылтан үлэ харыстабылыгар саҥа быраабылалар киирдилэр, ол туһунан биһиги салгыы кэпсэтэбит. Манан сиэттэрэн үлэ условиятын кэтээн көрүү республикатааҕы сырдатар-ырытар киин директорын эбээһинэһин толорооччу Дмитрий Жирков бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр. Онон сиэттэрэн дьэ Дмитрий Дмитриевич, кэпсэтиибитин саҕалыахха. Дьэ, туох саҥа быраабылалар киирдилэр? Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Туран. Онто бу сылга бу охрана труда эйгэтигэр күн бүгүн түрдүөн саҥа быраабылалар баар буоллулар. Онтон тохсунньу бастакы күнүттэн 38 быраабылата уже үлэҕэ киирдилэр. Ол аата вступилы в силу диэн. Ону ити ханнык быраабылалар киирдилэр диэн этэр буоллахха барытын мин ааҕыам уоҕа основной быраабылаларга тохтуоҕум. Бастатан туран ити отрасльларга киирдилэр. Тыа хаһаайыстыбатыгар киирди. Саҥа быраабыла. Онтон иккиһинэн буоллаҕына жилищно-коммунальнай хаһаайыстыба отраслыгар киирди саҥа быраабыла. Ону таһынан бу медицина эйгэтигэр киирдэ саҥа быраабыла. Бу театр, цирка үлэһиттэригэр аналлаах быраабыла киирдэ. Ону таһынан была бу хас биирдии үлэ көрүҥүнэн эмиэ быраабылалар киирдилэр. Ол аата холобура бу грузчиктарга аналлаах. По разгрузочно-погрузочные работы диэн правила по охране труда. Уонна өссө Ити үөһэ үрдүккэ үөһэ үлэлиир дьоҥҥо аналлаах правила по охране труда при работе на высоте диэн эмиэ киирдилэр. Вот. Оннуттан ити быраабылалар киирэннэр уже үлэҕэ киирдилэр. Онон буллааны ити тэрилтэ салайааччылара ини көрөннөр кинилэр тэрилтэлэригэр сөп түбэһэр сыһыаннаах ити быраабыла ирдэбиллэригэр сөп түбэһэр үлэлии сылдьар үлэһиттэрдээх буоллулар даҕаны манна кинилэр үлэ ыытыахтаахтар. Аны туох үлэтин ыытыахтаахтар диир буоллаххына. Бастатан туран, бу хас тэрилтэ аайы хамыһыйа бар. Ол хамыһыйа буоллаҕа эбээһинэһэ диэн бу дьоннорун үөрэтиэхтээхтэр уонна экзамен тутуохтаахтар. Бу сокуоҥҥа уларыйыы киирбитинэн сибээстээн. Ону салайааччылар хайдах билэллэрэ эһиги баран үөрэтэҕит кэпсиигит да эбэтэр хантан эрэ интернеттэн көрөн ааҕан Уоллаана биһиэхэ республикабытыгар 30 ити эйгэҕэ үөрэтэр центрдар бааллар. Тэп лицензиялаахтар, аккредитация барбыт центрдар. Ол олорго бараннар дети тэрилтэ салайааччылара, бу эйгэҕэ эппиэтинэстээх үлэһиттэр, ити хамыһыйаҕа киирбит үлэһиттэр тиийэннэр үөрэх барыахтаахтар. Үөрэх баран онно экзамен туттарыахтаахтар. Ол туттаран бараннар дьэ тэрилтэлэригэр төттөрү кэлэннэр, аны бу именно дьэ бу быраабылаҕа киирэн сөп түбэһэр үлэһиттэригэр бу эмиэ үөрэх ыытыахтаахтар уонна бу билиилэрин бэрэбиэркэлээн экзамен тутуохтаахтар. Ити булгуччулаах. Ону таһынан былаана внеплановый инструктаж диэн баар. Инструктажтары бары билэллэр. Ол внеплановый инструктаж эмиэ ыытыахтаахтар. Ол ыыталларыгар биллэн туран кинилэр ити үөрэнэн кэлэн баран туох уларыйыы киирбитин көрөннөр программа үөрэтэр программаларыгар инструктаж программатыгар инструкцияларыгар уларытыы киллэриэхтээхтэр. Ол уларытыы киллэрэн баран ити үөрэхтэрин хайаан да саҕалыахтаахтар. Аны биллэн туран вопрос бар, бары буккуллуу эмиэ бар. Бу манна бу уларыйыы буолбутунан сибээстээн биһи бары барыахтаахпыт дуу или бары буотах дуу диэн. Биллэн туран ити отрасль киэнэ буоллаҕына тыа хаһаайыстыбатыгар киирбит буоллаҕа бары барыахтаахтар. Онно үлэлиир дьон. Эйгэҕэ ити тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлиир. ЖКХ эйгэтигэр үлэлиир буоллах үлэлиир дьоннор эмиэ булгуччу бары барыахтаахтар. Оттон медицина эйгэтигэр үлэлиир дьоннор эмиэ көрөн хайаан даҕаны ити барыахтаахтар. Онтон ити эттим дьэ үлэ көрүҥүнэн быраабылалар эмиэ бааллар. Отрасль киэнэ баар, үлэ көрүҥүнэн. Ону үлэ көрүҥүнэн буоллаҕына, холобура ити грузчиктар быраабылаларыгар буоллаҕына тэрилтэҕэ биэһин киһи баар буолла холобура дии. Онтон биэс киһитэ грузчигынан үлэлиир буоллаҕына, бу биэс киһитигэр үөрэх ыытыахтаахтар. Атыттарыгар ол быраабыла быраабыла ирдэбилэ суох буоллаҕына үөрэх ыыппаттар холобура. Маны барытын сиһилии билсиэхтэрин наада эбит. Билигин көрө олорор болуктаахтар дьэ бу үлэ харыстабылыгар уларыйыы бөҕөтө киирбит эбит дьэ туох үрүн ити биһи барытын эһиэхэ кэпсии олоробут. Маны оттон сиһилии хантан дьон билсиэхтэрин сөбүй? Бу буоллаҕына интернеккэ барыта баар. Маны любой туохха киирэн новые правила по охране труда диэн киирдилэр даҕаны булаллар. Уонна куруук били илии баттатааччылар дьэ били үлэһиттэргэ хас биирдии Ол инструктаж кини илии баттаталлар, онтон экзамен үөрэтэн баран экзамен туттахтарына протокол бар. Ол протоколга эмиэ булгуччу илии баттаталлар буоллаат. Биһи эмиэ өрүү аттестациябытын аһаабыт дьонтон хоторол курдук туттарар буктун. Аха, то бу тоҕо манны төһө маннык чаастатык үлэ харыстабылыгар бу уларыйыылар тахсаллары уонна туох диэн туохтан тутулуктааҕый маннык уларыйыы? Туохтан иһиттэрэн инник гынаҕыт? Бу быраабылалар была быйыл күүскэ баа элбэх баайы быраабыла киирэн хаалла соһуччу. Ол иһин балаана ити кырдьык оруннаах тоҕо диэтэргин билигин ити эттим дии учебный центрдарбыт эмиэ иннэ бэлэмнэниэхтэрин наада. Ити үлүгэр элбэх быраабыла киирдэ, иннэ программаларыгар уларытыы киллэриэхтэрин наада, аны бэйэлэрэ эмиэ тиийэннэр үөрэх барыахтарын наада. Тоҕо диэтэргин ити Россия министерствотын иһинэн Клинский институт условий охраны труда диэн бар. Клин куоракка, Подмосковьеҕа. Ити институттар бу быраабыланы разработкалыыллар, көрөллөр. Уонна Минтруд, ол Россия Минтруд үлэ министерствотын кытта тэҥҥини оҥорон утвердии гынан таһаараллар. Дмитрий Дмитриевич баһасырда кэлэн отто туһааннаах иһитиннэрилэр эппиккэр биһиги махтанабыт. Саха Республикатын олохтоохтор бука бары иһиттилэр. Онуттан бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, барыта этэҥҥэ буоллун. Көрсүөххэ диэри махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги үөрэ-көтө айанныыбыт. Ханна айанныыбытый? Айанныахпыт иннинэ биһи манна илдьити көрүөххэ дии. Аха. Илдьиккэ барабыт, илдьиккэ киирэр буоллахха, били видикпут туһунан дии. Аҕам видик ылан тахсыбыта уонна видеокассета Американ бойета хата дьаадьа аймах сөбүлээн уларсан көрөр буолла, элбэхтэ тастаһан, элбэхтэ киинэ көрбүппүт диэн этэллэр. Эти курдук илдьитэргитин эйэ биһиги эмиэ күүтэбит ээ. Гея эрдэһит кыыс бэрт доярка буолуо эбит диэбиттэр. 8 94 279 22 62 бу биһиги WhatsApp нүөмэрэ кэпсигэ кыттыһын диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Билигин кылгас рекламаҕа тохтуубут. Дойдубут салгына тупса турдун, ыраас санаалар эһигини ыҥыра турдуннар, үөрэ-көтө уһуктуун, бу күҥҥүтүн саҕалаан, бу күн эһиэхэ элбэҕи эрэннэрэр уонна ситиһиинэр аҕаллын диэн тураммыт биэривитин үөрэн-көтөн туран салгыы ыытабыт. Билигин оттон үгүс көрөөччүлэрбит дьэ ким үөрэҕэр буоллун, ким үлэтигэр буоллун, дьэ тиэтээ саарай сылдьар буолуохтаах, оо бүгүҥҥү дьыалам хатанара буоллар дии таҥна, ким эрэ кырааскалана турар буолуохтаах, онон бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, онно ким эрэ баҕар туохтан эрэ ханааргы сылдьар киһи эмиэ баар буолуон сөп дии. Эһи манткайгытын киэр илгэн кэбиһиҥ, туохха барытыр киһиэхэ киһи кыраттан да үөрүөхтээх Онон хомойо хоргута сылдьымаҥ диэн биһиги этэбит. Манна тон илдьиттэр бааллар. Били видеомагнитофон эһиэхэ хаһан кэлбитий диэҥҥэ кыра уолбут кассета уларсан аҕалбыта тоҕуһуону сыллар саҕаланыыларыгар Путь дракона Брюс Ли оонньуур киинэтин көрбүппүт диэн манна ыыталлар. Сити курдук илдьиттэр бааллар. Ити кассета диэбиккэ эмиэ били маннык туох бу биһиги инстаграмнаахпыт утро НВК саха диэн ол онно сүдэ видео таһаарбыттар этэ. Ити били һылгылар кэлбэтиннэр гына кэбиһилээх окко ити маннык кассета били тугун дэлби пленкатын тугун аха аха ону була һылгылар көрөн куттаналлар ба тыалга хамсыы турар ол иһин булаана ол эмиэ туһалаах эбит уонна киһи курдук маннык чуучалары туруораллар түөт Аха, уонна маннык кылааслар дьи били видеогынан усталлар ди. Устан баран били урукку оҕо эрдэҕинээҕи били төрөөбүт күннэрэ, урукку кэмнэрин барыта Бартын хуруйан. Барыта онно хуруйан маннык хаалларбыт буолааччылар. Чэ бу манна эһиги ханааларгытын барытын үллэстээриҥ билигин. Республика сүрүн сонуннара. Саха Сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыт ол эрэн үлэлии сылдьар дьоҥҥо пенсияларын эмиэ индексациялыахтара, сокуон барылын тустаах үлэһиттэр бэлэмнээн президент дьаһалтатыгар тиксэрдилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, пенсионнай фондаҕа хараллар үп дефициттамматын туһуттан үлэлиир дьон пенсията 2016 сыл тохсунньу манныгы күнүттэн индексациялана илик. Госдумаҕа бу боппуруос хас да төгүл көтөҕүллэ сылдьыбыта, ол эрэн министрдэр кабинеттара уонна министиэрстибэлэр өйөөбөтөхтөрө. Россия баан алтаҥар бырыһыаннаах чэпчэтиилээх ипотеканы аа-дьуо суох оҥорорго этии көтөхтө. Банк финансовай бигэтин департаменын салайааччыта Елизавета Данилова этэринэн, манна дьиэ ырыынагын кэтиир тоҕоостоох. Саҥа тутуулар дьиэ аҕыйаҕынан сибээстээн, дьиэ сыаната бүтэһик кэмҥэ үрдүү турар, сүрүннээн улахан куораттарга Дьон чэпчэтиилээх ипотеканы туһанан дьиэни-уоту инникитин атыылыырга диэн ылынар. Чэпчэтиилээх ипотека социальнай хайысхата сүтэн иһэр, алтаҥар бырыһыннаах ипотеканы туһанан ордук элбэх дьиэни Москваҕа, Москва уобалаһыгар, Санкт-Петербурга, Ленинград уобалаһыгар уонна Краснодарскай крайга атыыласпыттар. Дьиҥэр тустаах программа регионнарга дьиэ тутуутун көҕүлүүр соруктаах ылыммыта, инникитин чэпчэтиилээх ипотеканы дьиэ ырыынага уустук эрэ регионнарга хаалларыахха сөп диэн Елизавета Данилова этэр. Саха сиригэр социальнай өҥөнү мантан инньэ уочарата суох госуслуги портал нөҥүө ылыахха сөп буолуо. Ол курдук интернет нөҥүө юристар босхо консультация ылыахтара, кырдьаҕас уонна доруобуйаларынан хааччахтаах дьон дьону көрөр-истэр дьону наймылаһыахха сөп. Маны тэҥэ психолог өҥөтүн ыларга уонна реабилитациялыыр кииҥҥэ портал нөҥүө суруттарар кыахтанаҕын. Транспорт тэрилтэлэрэ гаас уматыкка көһүү иһин көмө харчыны ылар буолуохтара. Бу туһунан тохсунньу 30 күнүттэн күүһүгэр киирбит дойду бырабыыталыстыбатын уурааҕар этиллэр. Докумуон транспоры айылҕа гааһыгар, ол эбэтэр метаҥҥа көһөрөр ороскуоту толуйар иһин эргиэнтэн уонна федеральнай бюджеттан бэриллэр көмө харчы бэрээдэгэр уларытыыны киллэрэр. Манна общественнай транспорт итиэннэ коммунальнай өҥөнү оҥорор техника эмиэ киирсэр. Үүммүт сылга гааһы туруортарыы иһин ыытыллар үлэ төлөбүрүн аҥаарын толуйар буолуохтара. Уураахха олоҕуран сөптөөх инфраструктураны тэрийии кэлэр 5 сылга дойду үрдүнэн 1301 ылай үс дэһэти тыһыынча гаас заправкатын тутуу сүрүн соругунан буолуоҕа. Күн бүгүн Саха сиригэр 300 тыһыынчаттан тахса тимир көлө баар буоллаҕына, мантан 5 эрэ бырыһыана гаас уматыгынан үлэлиир. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Роман Васильев аатынан кыраайы үөрэтэр түмэлэ пандемия кэмигэр үлэтин саҕалаата. Бу күннэргэ түмэл быыстапкалыыр саалатыгар Тыыллыма нэһилиэгиттэн төрүттээх мэҥэлэр биир дойдулаахтара саха норуотугар элбэх көмөнү оҥорбут киһинэн биллэр бочуотунай инородец, меценат, бастакы гильдиялаах атыыһыт Гаврил Никифоров Манеттаах уолугар анаммыт хайаан даҕаны эргиллиэм диэн ааттаммыт быыстапка туруорулунна. Архыып докумуоннара кэпсииллэринэн Гаврил Васильевич Манеттаах уола эһэтинни сэттэ күнүгэр тыһыынча. 1871 сыллаахха төрөөбүт. Быйыл төрөөбүтэ 105 сылыгар ананар быыстапка итиэннэ тэрээһиннэр сыл устата ыытыллыахтара. Тыылма нэһилиэгин историятын уонна култууратын музейыттан үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут Никифоровтар дьиэ кэргэн тутта сылдьыбыт маллара уонна мэҥэлэр биир дойдулаахтара худуоһунньук Александр Ходулов Манньыттаах уолун портретын хартыыната тураннар быыстапка ис хоһоонун байыталлар. Үксүн биһиэхэ 19 үйэ аҥаара уонна 25 үйэ хаҥата маллар бааллар. Тоҕо диэтэххэ, били оҥоһуутунан даҕаны манна биһиэхэ көрдөрүүгэ баар түөскэ иилиллэр, кэтиллэр хириэс бу манныттан сахалыы сүрэх диэн ааттааччылар таптаан сүрэх баар бу сүрэх былааны биһиэхэ 19 үйэҕэ күүскэ тэнийбит биир симэх көрүҥэ буолар. Гаврил Васильевич төрдө ууһа быдан дириҥ, оттон бу аҕатын аата Василий Сергеевич Манньыттаах диэн этэ. Онтон уопсайынан бу балар Никифоровтар аһакай аҕатын ууһуттан төрүттээхтэр, онон бааллар бу үксүн онтон Майаҕа олороллор элбэхтэр. Амма улууһугар туристическай кластер концепциятын оҥорон саҕалаатылар. Предпринимателлэр этэллэринэн улууска баар туристическай базалар инфраструктуралара мөлтөх, толору хааччыллыыта суох, суунар-тараанар сирдэр таһырдьа тураллар. Итини тэҥэ сорох сирдэргэ уот-күөс тардылла илик, сорохторго суол-иис мэлигир. Улуус баһылыга эппитинэн, нэһилиэнньэҕэ табыгастаах буоларын туһугар туристическай маршруттары тобулуохха, ыалдьыттары бэйэ продукциятынан күндүлүөххэ наада. Хасырдааҥҥы сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт НВК Саха диэн App Store-га уонна Play Market-ка сыһыарыыны хачайдааҥҥыт онно хонуннары уонна биһиги биэрэлэрбитин көрүөххүтүн сөп. Оннук. Ото дьулус театрга хачаргын төһө хөбүлүүгүн? Олус диэн хөбүлүүбүн. Театр киһини үөрэтэр, киһи театрга сыртаҕына элбэҕи толкуйдуур буолар, сырдыкка кэрэҕэ талаһар. Аха, уонна хадарах киһи наһаа духовнай өттүнэн наһаа хынньанар, хынньанар, хайдар даҕаны уонна кэлэн бараҥын холобур ол кэнниттэн өр баҕай маннык хас биирдии спектакль кэнниттэн киһи толкуйга түһэрэ. А режиссер бу хайдах диэн турбут эн бу аахпыт айымньыгын режиссер бэйэтин көрүүтүнэн сүрдээх үрдүк. Инэн кини туох диэн этиэн баҕарбыт эбитэ буолар диэн хадара киһини маннык толкуйга хаалларар буолар диэн. Оннук. Онто билигин дьэ салгыы дьэ хаҥа испиктээх туһунан биһиги эмиэ билиэхпит Аскалон Семенов материалыттан билсиэххэ. Ханна да маннык үҥкүү суох, маннык элбэх салгыны аҕарытар, маннык элбэх салгыны тыыннарар. Ол иһин аҕыйах ахсааннаах эбээн омугар һээдьин күүсүн биир тыын курдук наадалаах. Олунньу бэһис-алтыс күннэригэр аҕыйах ахсааннаах олохтоох норуоттар театрдара драматург Семен Ермолаев айымньытынан режиссер Сергей Потапов туруорбут «Һуума» испиктээги Дьокуускай куорат олохтоохторугар көрдөрөөрү бэлэмнэнии үгэнигэр сылдьар. Бэлиэтээн этэр буоллахха, испиктээк сүрэхтэниитэ 2019 сыллаахха буолбут. Номнуо бу спектакль наһаа үрдүк таһымнаахтык барар, дьон-сэргэ сүрдээҕин диэн интэриэһиргиир. Уоннуттан бу Хууманы кэпсээн аһардахха наһаа дириҥ ис кэпсээннээх хоһоонноох. Уонна мин бэйэм ийэ кыыс оруолун оонньуубун. Бу кыыс олоҕо ыарахаттары көрсөр, оннуттан продолжение народа буолар буоллаа дии. Испиктээк үҥкүүтүн хамсаныыларын тыйаатыр артыыһа Ева Кузьменко туруорбут эбит. Бэйэм бастакы холонуум буолар. Бу Сергей Потапов миэхэ маннык улахан эппиэтинэстээх сорук биэрэн, этэҥҥэ бу спектакльбит үчүгдүк тахсан эмиэ бэйэм дьолун аһдьабын. Биллэн турар, бастакы холонуум буолан үрдээҕин долгутуулаах. Уонна бу спектакльбит тын сүүйүүлэри ылбыт буолан эмиэ наһаа испэр үөрэбин. Онно бу театрбынан астынабын. Һуума испиктээкил бу сыллар тухары үгүс көрөөччү биһирэбилин ылла. Ону таһынан үгүс бэстибээллэргэ кыттан үрдүк ситиһиилэммит. Биһиги буоллаҕына аан маҥнайгы холонуубут буолбута. Бу республиканскай туохха фестивальга Сата Сата хүрбэ хүрбэ диэн этэ. Онно бу боруобуна бу пандемия иннинэ буолбута ол фестиваль онно буолан бараммыт тон улахан ситиһиилэр ылбыппыт. Лучший художник диэҥҥэ кыайбыппыт номинацияҕа. Бу бэйэм буоллаҕына лучший лучшая мужская роль второго плана диэҥҥэ кыайбытым. Оннуттан синтез, режиссура и хореография диэн эмиэ анал бириис ылбыппыт. Тыйаатыр туһунан кэпсиир буоллахха, Ил Дархан Егор Борисов уурааҕынан 2014 сыллаахха аанын арыйан күн бүгүҥҥэ диэри ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Репертуарга Сахабыт сирин бары хотугу олохтоох норуоттарыгар сыһыаннаах испиктээктэр тиһиктэрин быспакка көрөөччүлэрин үөрдэллэр. Это бастатан туран биһи театрбыт аатыгар да бар дии. Аҕыйах ахсааннаах норуоттарын культуратын уонна ата культуратын буолла уонна тыла би саамай туох сыалбыт сорукпут диэн тыл сүтүмүөн наада. Тыйаатыр төрүттэниитэ аар-саарга аатырбыт Гулун норуот ансаамбылын кытта быһаччы ситимнээх. Болҕойон көрөр буоллахха, сыанаҕа турар испиктээк барыта үҥкүүлээх, хамсаныылаах. Театрбыт музыкально-хореографический типтаах. Ол иһин эбэһээт хас биирдии спектакльгэ биһиэхэ үҥкүү, ырыа-тойук баар эбэһээт. Онтон үҥкүүһүттэр быһыытынан биһиэхэ биллэн турар бу драма артыыс буоларбытыгар уустуктардаах этэ. Ол да буоллар биһи үлэлиибит. Драма өттүгэр да холонобут уонна үҥкүүбүтүн бырахпаппыт. Импир биһи театрбыт уратыта диэн бу үҥкүүтэ элбэх, пластиката элбэҕэ буолар. Хоту дойду култуурата тыла-өһө үйэлэргэ сүппэтин, аҕыйах ахсааннаах олохтоох норуоттар тыйаатырдарын кэлликтиибигэр өссө да үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Аскалон Семенов, Илья Жараев, Дьокуускай. Дьэ, ити курдук отон театрга сылдьын диэн ыҥырабыт. Билигин театрдар бары миэрэни барытын тутуһан туран үлэлииллэр. Онтон бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка тохсунньу хүрбэ тохсус күнүттэн олунньу ахсыс күнүгэр диэри наука декадата ыытылла турар. Ол туһунан биһиэхэ сиһилии Кэпсии кэллэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет наука уонна инновация департаменын Арктика инновациятын киинин дириэктэрэ Иван Петрович Троев бүгүн биһиэхэ кэлэр дьэрэ. Иван Петрович үтүө хастарда. Үтүө хастарда. Быйылгы наука декадата же туох уратылаах буолла, сүрүн болҕомто ханнык хайысхаҕа уурулларый? То бу 10 күнү быһа декада науки в СВФУ диэн дьолохон комплекс мероприятие ыытылла турар. Ону иһинэн дьэ биһиги ханан көрдөххө төрдөн бес ыытыллар мероприятие тэрийдибит. Төрдөн бес. Да, онтука бүтте сөлбий турар. Хороҕо уже ыытыллан бүттэ, хороҕо бу ыытыллаары турар буллаҕа дии. Аха. Олунньу ахсыс күнүгэр бүтэр, олунньу ахсыс күнүгэр билэргэ курдук Россия иһинэн День российской науки диэн бэлиэтэнэр дии. Вот ол онно туһанан биһиги онно торжественно туохпут буолар, эти декадабыт табыллыыта. Онна тон наградалар иин туттарыллыахтара, эти правительство иин кэлэн кыттыыны ылыахтаах, улахан эмиэ мероприятие буолуохтаах. Хэп ону бу декада иһинэн биһиги аһаҕас лекциялар, аһаҕас семинардар, мастер-класс, иин үөрэх иин үөрэххэ сыһыаннаах, наукаҕа сыһыаннаах те улахан экскурсия игин бөҕө тэрийдибит. Бу көрөбүт. Хэп ону те уонна университет эрэ иһинэн буолбакка эрэ республика үрдүнэн кыттааччылар элбэх этилэр. Хэп туох истээччилэр да курдук уонна бэйэлэрэ эмиэ бурдук туох эрэ тугу эрэ тэрийэн, оонньуу игин тэрийэн аһаҕас маннык прямой эфир курдук хэп ити интернетинэн таххан лекция игин ааҕан тэрийбиппит элбэх. Хэп ити университеттар кытталлар, научнай институттар кытталлар, билигин даҕаны программаҕа киириэххэ сөп. Ону быйыл уратыбыт диэн туох диэн буолар идея бу биһи оттон туох диэн эпоха цифровизации буоллаҕа дии. Ону биһи быйыл аан бастакы эти мероприятиегин научный мероприятие тэрийэрбитигэр цифровой технологиялары туһанныбыт. Бэйэбит системагин тэрийэммит. Ол ону хайаабыт ити төрдөн биэс тэрийбит мероприятие диэн эттэххэ хадыр ыарахан баа курдук киһи. Элбэх баҕайы. Туох аттаах элбэҕэ. Онно туох-туох киирэр баҕайыный диэн киһи билэ. Иһиттэххэ төрдөн биэстэн элбэҕэ. Ардас иһиттэххэ да киһи кылайар курдук диye. Ону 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 буллаҕын мин туох диэн бэлиэтиэтиэхпин баҕарабын диye. Будук итинник системаны туһаннахха киһи улаханнык кылайбат тоҕо диэтэххэ улахан аҥар барыта автоматизированно барар. Автоматизированно барар. Уонна быйыл истээччилэрбит сүрдээх элбэх буоллулар. Бу аҥардас аҥара тыһыынчанан киһини хомуйдубут. Истээччилэртэн. Бу лекциялары гин киирбит уникальных посетителей буоллаҕа дии. Вот. Ото те баҕар с другой стороны эти туох ограничение Истээччилэр хас саастаах буолаллар эбитий? Ким Икин раз. Оскуола оҕолоро да киирэллэр. Хастаахтар да киирэллэр, ону тематыттан тутулуктаах. Ону холбур бу доруобуйа игин өттө боллаҕына, дьэ хастаахтар иһин киирэллэр. Полный вопрос бөҕө ыйыталлар. Бээлэрэ ханааларын ону манжа этэр буолуохтаахтар Конечно, барыта хаҕас. Оны биһи бэйэбит даҕаны ити учуонайдарбыт, игит бэйэбит ити чинчийээччилэрбит, преподавателлэрбит игит олох ону маны ыытыахтарын наһаа баҕараллар эбит. Аны мин манныгы билиэхпин баҕарабын. Инти учуонайдар, наука индиэн это бу туох айылааҕы үлэлииллэр баҕаны туу күн ахсын тугар яллар эбитэ буоллар индиэн испэр наһаа толкуйдубун. Ону биһини хантан барытын били билиэхпитин сөбүй дьэ бу аҥар ыйыылар буоллулар диэн, устудьуоннар маны айан таһаардылар диэн, холобур мин билиэхпин баҕарабын. Оттон Ону хантан биһиги билсиэхпитин сөбүй? Биһи университеппит иһинэн да. Уопсайа биллэн турар аан бастаан бу учуонай бэйэтэ чинчийэн баран тугу эрэ арыйдаҕына кини эбэһээт научный журналга бу публикация таһаарар. Хэп ону научный журналын диэн эйэх маннык массово тарҕанар журнал буолбатах буоллаҕа дии. Хэп маннык научный сообществоҕа оннук таһаардаххына эрэ эн наукан били чинчийбит үлэн апробацияламмыт курдук буолар. Дакаастаммыт курдук буолар. Дакаастаммыт уонна апробацияламмыт курдук буолар. Оччоҕуна бу дьиннээх дакаастаммыт, оччо бу дьиннээх үлэ курдук эн били свидетельстволар курдук буолар. Антон уонна түмүккэ бу быйылгы наука уонна технология сылыгар былааҥҥыт туһунан кылгастык этиэххин сөп Истэн үөрдэххит буола бу манна Биллэн турар. Бу Россия үрдүнэн наука технология биллэриллибитэ олус үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ, олох бу былырыын сыл хаамыы бүтэһик күнүгэр 31 күнүгэр били президент урааҕынан госпрограмма бөҕө биллэриллибитэ. Хэп ити фундаментальная наука өйүүр туһугар уопсайынан наука хайдар туһугар ди госпрограмма бөҕө уонна бу биһиэхэ республикаҕа эмиэ туһунан госпрограмма бөҕө биллэриллэн турар. Эп ол онно дьэ элбэх үлэ ыытыллыахтаах. Чинчийэр үлэ, тэрийэр үлэ. Иван Петрович эйин кытары олох киһи кэпсэтэ олоруох курдук. Өссө даҕаны манна элбэх ыйытыылар олох төбөбүтүгэр бааллар даҕаны оттон бириэмэбит тиийэн кэллэ. Онон оттон Иван Петрович эйиэхэ махтал буоллун. Өссө төгүл бу анаан-минээн бу Россияҕа наука уонна технология сыланан бу биллэриллибитинэн истинник эҕэрдэлиибит. Онон элбэх үлэни-хамнаһы баҕара хаалабыт. Ситиһиилээх күнү. Махтал. Салгыы күн доҕоттор, ресурснай киин күн бэҕэһээ биир сылын туолла. Бу кэм устата үгүс бырайыагы олоххо киллэрэргэ үлэлэспит киин туһунан биһиги биирдэлээхпит Карина Семенова көрдөһүттэ. Саха сиринээҕи биир кэлим ресурснай киин төрүттэммитэ быйыл биир сыла. Ааспыт сыл устата киин киэн туттар кэккэ ситиһиилэрдээх, арыйыылардаах, ону таһынан олохтоохторго биир наадалаах киин буоларын дакаастаата. Экономикабыт социальный өттүн сайыннарытыыр үлэлиибит, хаччы алытыыр социальный өттө. А так төрүт сыалбыт диэн была ити социальный өттүттээх некоммерческай организациялар уонна дьон инициативатын сайыннарыытыгар уонна оҥоруутугар үлэлэтин ыытабыт. Ол үлэлэти ыытаарбыт диэн биһи ити консультация ыытабыт, ол бу үөрэхтэри. Ол эбэтэр киин олохтоохтор бырайыактарын суруйалларыгар көмө, сүбэ биэрэр, ону таһынан ханнык грант буола турарын сырдатар, араас хабааннаах үөрэхтэри ыытар. Ол түмүгэр ааспыт сыл иһигэр ресурснай киин араас федеральнай таһымнаах граннарга кытыннаран республикаҕа 112 мөлүйүөнү аҕалбыт. Улахан ситиһиибит диэн буолар биһиги уопсайа 19 муниципальнай оройуоҥҥа командировка харыттыбыт уонна бу билиҥҥи аныгы технология онлайн технологиятын туһанан биһиги уопсайа 19 оройуону хаптыбыт. Ол курдук биһиэхэ 4 тыһыынчаттан тахса киһи некоммерческай тэрилтэ специалистара, түөлбэ активистара биһиэхэ услуга ыллылар. Ол эбэтэр кинилэр уже билэ информационная, консультационная, образовательная поддержка ыллылар диэн буолар сөп. Улахан ситиһиибит диэн биһиги эмиэ Саха Республикатын правительствотын сорудаҕынан интерактивная карта гражданских инициатив диэн улахан интернет-сайт тэрилиннэ. Бу сайтка хас биирдии киһи оскуола оҕото, ыччат, түөлбэ салайааччыта, некоммерческай тэрилтэ салайааччыта кинилэр бэйэлэрин проекттарын кэпсииллэр. Бу картаҕа кинилэр бэйэлэрин проекттарын уктахтарына любой бизнесмен, меценат, холобура активнай киһи да некоммерческай тэрилтэ бэйэтин бэйэтигэр эбэтэр волонтердар көмө оҥоруохтарын сөп. Ол эбэтэр эн бу картаны туһанаҥҥын бэйэҥ проеккар ресурс булаҕын диэн буолар. Бу маннык карта биһиэхэ уже оҥоһулунна уонна үлэлии турар. Билигин хас биирдии улуус администрациятыгар НКО-нан дьарыгырар исписэлиистэр үлэлииллэр. Онон нэһилиэнньэҕэ информация тута бара турар буолан, тыа дьонун кытта үлэ ыкса ситимнээхтик барар. Ханнык баҕарар граҥҥа НКО кыттан кыайыан сөп дуо? Оттон биллэн турар бастан туран булаҕана командалаах булуохтаах. Соҕотох киһи билигин тугу да кыайбат, успейдаабат. Ол иһин буллаҕына биһи көрөрбүтүнэн буллаҕына үчүгэй идея бар булуохтаах. Бу идеяны проекка оҥорор команда бар булуохтаах. Ол гынан баран любой социальный проегы эн соҕотоҕун һин биир хатаабаккын. Тоҕо диэххэ проект реализуйдурга именно команда надо. Лидер надо, уонна кинини өйүүр, барытын дьону мунньар, салайар команда надо. Биир кэлим ресурснай киин быйыл Россия президенин гранын сүүйэн түөлбэлэри сайыннарар бырайыагы үлэлэтиэхтээх. Ону таһынан оҕо оччугуй эрдэҕиттэн бырайыак үлэтин, хайдах сурулларын билэ улаатыахтаах диэн санаанан салайтаран, быйылгыттан оскуола оҕолорун кытта ыкса ситимнээх үлэни былаанныыллар. Карина Семенова, Илья Жираев, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиэхэ илдьитэрбит кэлэллэр, ону ааҕабыт. Үтүө сарданан оҕор дэхпитинэ, дэриэбинэҕэ биһиэхэ эрэ видик баар этэ. Өссө харчыга гаражпытыгар дьоҥҥо көрдөрөрбүт. Оҕолор биһиги фломастерынан биллэрии суруйабыт. Месть дракона Брюс Ли. Оннук эмиэ буолар эбит да. Аха. Ити курдук оттон биһиэхэ сөлдьүттэр баалар өссө биир Аха, биир иккини хайаан даҕаны ааҕабыт. Үтүө сарданан манна эҕэрдэ кэлэллэр. Аха. Туох диэн этэй? Мин сарсыарда биэскэ турабын диэн бу эмиэ били туохха опроска кыттыһаллар биһи көрөөччүлэр ол син көхтөөхтөр диэххэ наада буолар. Күндүтүк саныыр эҕэрдэ кэлбитсэ манааҕын биһэм сиэммитин балтыбытын Айсены төрөөбүт күҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Бары ситиһиини кэрэни баҕарабыт диэн көрөөччүбүт суруйар. Билигин биһиги Ньурба улууһугар холбонуохпут скайп нөҥүө, онон дьэ билигин эдэр үлэһиккэ өйөбүл дьэ Ньурбаҕа хайдах барар эбитий? Бу туһунан Ньурба улууһун дьаһалтатын пресс-секретарэ Лена Петрова биһиэхэ быһа эпииргэ тахсар. Ленабытын көрсөбүт. Лена, үтүө сарда. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан Пелагея, үтүө сарданан Дьулус, үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр. Дьэ бу Ньурба улууһугар эдэр үлэһиккэ туох өйөбүллэр баалларын туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр сиһилии саас-сааһынан кэпсээн сырдатара. Уопсайынан бу эдэр специалистэргэ диэн биһиги улууспутугар олус элбэх көмө көрүллэр программалар даҕаны үлэлииллэр. Онтон билигин саамай билэ-этэргэ диэри сыллата дьон-сэргэ биһирэбилин ылар икки проект туһунан кэпсиэм. Биирэ буллаана эдэр специалистэри дьиэлээһин диэн буолар уонна бу кинилэр холобура Күөх Ньурба сиригэр-уотугар кэлэн олохсуйалларыгар, кинилэргэ үчүгэй условияны тэрийэн, үлэттэн атыны били улахаҥҥа төбөлөрө ыалдьыбатын наадатыгар холобура элбэх үлэ ыытыллар. Онтон биирдэстэрэ биллэн турар ханнык баары специалист оройуоҥҥа үлэлии тиийэригэр олорор дьиэтэ буолар дии. Онон бу биһиги улууспутугар манна улахан болҕомто ууруллар. Аҕыйах хонуктааҕыта бу Акана диэн нэһилиэккэ биэс квартиралаах саҥа дьиэ күлүүһүн эдэр специалистарга туттардылар үөрүүлээх быһыыга-майгыга. Аны туран буллаана бу аҕыйах хонугунан эмиэ биир Ньурбаттан холобура тэйиччи сытар Хорула диэн нэһилиэккэ эмиэ түөрт квартиралаах толору хааччыллыылаах дьиэ күлүүһүн туттарыахтаахтар. Манна буллаана холобура киһи тыа иһигэр толору хааччыллыылаах дьиэ диэн санаатаҕына били оттон боростой соҕус мас дьиэни ханыыр дии. Ону буллаана биһиэхэ бу тутуу качествота сылтан сыл тупсан иһэр. Ону буллаана ити куорат дьиэлэр бааллар дии 112 сериялар игин. Оннооҕор туох даҕаны атына барыта бу сваяҕа турар, барыта толору хааччыллыылаах, били тэргэ диэри ууҥ, уотун, күөһүҥ барыта кэлэ турар. Уонна оттон эдэр дьоҥҥо саамай наадалааҕа диэн кинилэргэ бу Ньурба улууһа бүтүннүү оптоволокнонунан бүрүллэн турарын оттон хаста даҕаны этэн турардаахпыт. Инньэ гынан бile ЛТЕ көтө сылдьар интернет. Инньэ гынан бу толору хааччыллыылаах дьиэҕэ олорон эрэн бile этэргэ диэри аан дойду иһитимигэр киирэргэ бу эдэр специалистка туох баар условия барыта хааччыллар. Наһаа Аны туран буллаана бу дьиэлэр Аха. Аны туран буллаана сыл аайы киирэллэр бу дьиэлэр. Билигин буллаана хас биирдии нэһилиэккэ барытыгар баар диэххэ сөп. Аны буллаана баҕалаах бу үлэлии кэлиэн баҕалаах киһи киһи сөҕүөҕүн иһин наһаа элбэх эбит. Холобура тыа иһигэр ыччат таласпат иһин диэн этэллэр дии. Аны туран бу дьиэ тиийбэт. Төһөннөн холобура бу дьааххаҥа соторутааҕыта тахха сылдьыбыппыт. Бэйэбит он бэйэбит эмиэ манна бу Ньурба иһинэн ханааллаахпыт Ютубка онно биэрии устубуппут. Туохтаан билэ этэргэ диэри оскуола дириэктэрдэринэн үлэлии кэлиэн баҕалаах учуутал наһаа элбэх, ол эрэн олорор дьиэлэрэ суох эбит. Ону да биллэн турар ыалга кыбыллар иһин хоччотоһукпулаа дии, ону кинилэргэ бу уопсай биэрэннэр бу оскуолаҕа барыта холбоон 17 учуутал Саха сирин араас муннугуттан кэлэн үлэлии сылдьаллар барда эдэр специалистэр. Ол үчүгэй. Лена чоҕуна ти Үчүгэй байтык эттин дьэ холобура эдэр ыччат тыаҕа талаһар диэн бырастыы гын хэп эдэрчэ тыаҕа талаһар диэн ото куоракка талаһар диэн ото үгүстүк биһиги истэбит иннээн оччоҕуна бу Ньурбаҕа кытык даҕаны манна условия баар буллаҕына ыччат дьон тыа иһигэр үлэлиэхтэрин сөп эбит да Аха, саҥар Лена иһиллэр. Ол хибэс куһам бар, бара бара келерем. Халгы боллаан аны үрэхтэһэн тохтон аһым дии. Аха, манна боллаана туох резерв кадров диэн бар, хэ? Манна буллаана иллэрээ сыллааҕыта бу ото эдэр халайааччылар эмиэ элбэхтэр буллаады. Ото эдэр диэн уопсайынан манна төрдүн сааһыгар диэри ылыахха. Кинилэри буллаана бу таһымнарын үрдэтэргэ, квалификацияларын үрдэтэргэ анаан оройуон бюджетын хуотугар иллэрээ сыллааҕыта 20 эдэр салайааччы бу Россия араас куораттарыгар баран үөрэнэн кэллилэр. Ото билигин даҕаны сорохтору үөрэнэ сылдьаллар, сорохтору дипломнарын ылбыттара, холбура Москваҕа даҕаны Ранхиска ити Санкт-Петербургка, Башкортостаҥҥа, Уфаҕа, Новосибирскайга ити курдук холобура онно аҥардас үөрэнэр диэн буолбакка, бу кинилэр биир идэлээхтэрэ холобура культура өттүнэн кинилэр хайдах хайдан олороллорун, хайдах үлэлии-хамныы сылдьалларын билсэ, опыт атастаһа, бэйэлэригэр иҥэринэ баран кэлэллэр. Наһаа үчүгэйдик да холобура уонна кэлэннэр бу холобура оройуоҥҥа элбэх хаҥаны хонуну киллэрэллэр. Хадыр эн кэпсээбиккин кэннэ Лена олохпут тугун баас үчүгэйэй, чахчы даҕаны бу киһи эдэр ыччат бу тыаҕа баран олохсуйарын киһи истэн үөрэр, өссө ити дьиэлэр тутуллуулара диэн дьоҥҥо эдэр ыччакка дьиэ биэрэллэрэ диэн киһи бэйэбит харахпытынан көрдүбүт ити видеолары даҕаны көрбүт буолуохтаахпыт уонна Лена бэйэҥ эмиэ наһаа үчүгэйдик кэпсигин дьэ киһи эрэ олох билигин ылла даҕаны Ньурбаҕа көһөн барыах курдук Ленаны санатабыт биһиэхэ араадьыйаҕа өр кэмҥэ үлэлээбитэ үчүгэй баатык үлэлии сылдьан баран онто билигин Ньурбаҕа баран ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар санатабын Лена Петрова Ньурба улууһун дьаһалтатын пресс-секретарь уонна түмүккэ тугу этиэххиний Лена тугу бэлэмнээбиккиний Тугу эрэ ыйыппакка хааллылар. Тугу эрэ бэлэмниэхтээх да диэххэ. Эдэр ыччакка аналлаах. Эппэккэ хааллым дуу диэн ханаалар баар буолааччылар дьэ. Аа, баһа. Уоттан кытаатыҥ, үөрэниҥ, сайдыҥ, холбура куоратынан эрэ муҥурдаммат, хака сирин хайыннарыҥ, тыа сиригэр кэлэн олохсуйуҥ, үлэлээн-хамнааҥ. Холобура баҕа баар буоллаҕына, туох барыта баар буолуоҕа. Этэҥҥэ буолун. Этэҥҥэ буолун. Лена махтал үтүө иһитиннэрииҥ иһин ситиһиини баҕара хаалабыт. Ити курдук Өссө да сайда үүнэ турун. Аха, Ньурбаҕа холбоно сырыттыбыт. Махтал буолун Лена эйиэхэ көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин салгыахпыт кылгас тохтобул кэнниттэн. Түһэ саданан күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл эһигини саҥа күҥҥэ уруйдуубут, айхаллыыбыт. Номнуо биир чаас ааһа оҕустаһаҥа пиирдээн эрэр курдук этибит, 9 чаас буолла. Тыр уруок хаҕаланна туох барыта буолла, дьон үлэлэригэр номнуо кэлбит буолуохтаахтар. Истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ, хас биирдиигитигэр эһиэхэ. Сөп, Антон, ити холобура билигин биһигини көрөн бараннар үлэлэригэр баран иһиннэр эһиги биһигини үлэҕитигэр айаннаан даҕаны үлэҕитигэр да олорон көрүөххүтүн сөп. Хайдах нвк онлайн.ру саайка киирээт эбэтэр нвк саха диэн сыһыарыыны хачайдыыгыт, онно Якутия Хүрбэтүөт, Мамонт каналларын көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ сонуннары ыытаҕыт, онно мобильный репортер диэн баар, онно холобура дэриэбинэҕитигэр уускутар туох онон баарын, онно биһиэхэ эмиэ аа-дьуо ыытар кыахтааххыт. Оннук. Үөрэҕирии управлениета иһитиннэрэринэн бүгүн Дьокуускай куоракка оҕолор үөрэнэ бараллар бастакы кылаастан 11 кылааска диэри өссө биирдэ санатабыт. Салгыы Сахабыт сиригэр халлаан туругун билсиэххэ. Күнү жылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 35 44, илин эҥэр 39 47 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 28 33, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 31 36, Өлүөнэ алын тардыытынан 39 41, арҕаа улуустарга 28 32, Халыма Индигир улуустарыгар 15 4, Дьааҥыга 26 43, хотугулуу-арҕаа улуустарга 31 32 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы, салгын баттааһын 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах. Бүгүн күнүс тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 39 41 градус тымныы буолуо. Күн оҕоттор сылыйда гин диэн манык хайдара чараастык иин таҥналлар дии холбора мэлдьи эдэр да ыччат буоллун. Онон халыҥ танаһылдьын диэххэ наада буолар. Билигин өссө кэнникин хаанньайы көрбөппүн. Урут манна хада тымныы бааларга чуккулаах айын эрэ хадьыр буолааччылар батта дии. Билигин киһи иһин доруобуйата, билигин өссө чэбдигирии ыла дии. Киһи доруобуйатын харыстанар буолбут, онон дьэ киһи ичигэстик таҥнаһыдьахтаах. Доруобуйа баар буллаҕына туох барыта баар буолуоҕа, онон ичигэстик, тоҥмокко, хаппакка этэргэ дылы. Самаан сайыммытын көрсүөххэ наада диэн этиэххэ наада буолар. Дии. Оннук. Олох таанатын сотвайлым да. Билигин биһиги илдьиттэргэ киирэбит, илдьиттэргэ киирэрэй буолахпытына саҥа күн дорообо диэн этэллэр. Ити алаадьы сии-сии телевизор көрө олоробут. Томпоҕо 5-2 градус тымныы диэбиттэр оскуола оҕолоро актированнай күн буолла ситиһиилээх үлэни диэн илдьиттэрин ыыталлар. Махтал буоллун. Дорооболоруҥ Гея Дьулус баттах кырыйтарар туһунан Дьулус эппитэ дуу көтүппүппүн дуу хатылыаххыт бүгүн баттахтарын кырыттараллар Хатылыахпыт гороскоп иннибитигэр бу чааска баар буолуоҕа. Онтон билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонун болҕойун. Саха Сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыт, ол эрэн үлэлии сылдьар дьоҥҥо пенсияларын эмиэ индексациялыахтара, сокуон барылын тустаах үлэһиттэр бэлэмнээн, президент дьаһалтатыгар тиксэрдилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, пенсионнай фондаҕа хараллар үп дефициттамматын туһуттан үлэлиир дьон пенсията 2016 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн индексациялана илик. Госдумаҕа бу боппуруос хас да төгүл көтөҕүллэ сылдьыбыта, ол эрэн министрдэр кабинеттара уонна министиэрстибэлэр өйөөбөтөхтөрө. Россия баан алтаҥар бырыһыаннаах чэпчэтиилээх ипотеканы аа-дьуо суох оҥорорго этии көтөхтө. Банк финансовай бигэтин департаменын салайааччыта Елизавета Данилова этэринэн, манна дьиэ ырыынагын кэтиир тоҕоостоох. Саҥа тутуулар дьиэ аҕыйаҕынан сибээстээн, дьиэ сыаната бүтэһик кэмҥэ үрдүү турар, сүрүннээн улахан куораттарга Дьон чэпчэтиилээх ипотеканы туһанан дьиэни-уоту инникитин атыылыырга диэн ылынар. Чэпчэтиилээх ипотека социальнай хайысхата сүтэн иһэр, алтаҥар бырыһыннаах ипотеканы туһанан ордук элбэх дьиэни Москваҕа, Москва уобалаһыгар, Санкт-Петербурга, Ленинград уобалаһыгар уонна Краснодарскай крайга атыыласпыттар. Дьиҥэр тустаах программа регионнарга дьиэ тутуутун көҕүлүүр соруктаах ылыммыта, инникитин чэпчэтиилээх ипотеканы дьиэ ырыынага уустук эрэ регионнарга хаалларыахха сөп диэн Елизавета Данилова этэр. Саха сиригэр социальнай өҥөнү мантан инньэ уочарата суох госуслуги портал нөҥүө ылыахха сөп буолуо. Ол курдук интернет нөҥүө юристар босхо консультация ылыахтара, кырдьаҕас уонна доруобуйаларынан хааччахтаах дьон дьону көрөр-истэр дьону наймылаһыахха сөп. Маны тэҥэ психолог өҥөтүн ыларга уонна реабилитациялыыр кииҥҥэ портал нөҥүө суруттарар кыахтанаҕын. Транспорт тэрилтэлэрэ гаас уматыкка көһүү иһин көмө харчыны ылар буолуохтара. Бу туһунан тохсунньу 30 күнүттэн күүһүгэр киирбит дойду бырабыыталыстыбатын уурааҕар этиллэр. Докумуон транспоры айылҕа гааһыгар, ол эбэтэр метаҥҥа көһөрөр ороскуоту толуйар иһин эргиэнтэн уонна федеральнай бюджеттан бэриллэр көмө харчы бэрээдэгэр уларытыыны киллэрэр. Манна общественнай транспорт итиэннэ коммунальнай өҥөнү оҥорор техника эмиэ киирсэр. Үүммүт сылга гааһы туруортарыы иһин ыытыллар үлэ төлөбүрүн аҥаарын толуйар буолуохтара. Уураахха олоҕуран сөптөөх инфраструктураны тэрийии кэлэр 5 сылга дойду үрдүнэн 1300 биир ылай үс дэһэти тыһыынча гаас заправкатын тутуу сүрүн соругунан буолуоҕа. Күн бүгүн Саха сиригэр 300 тыһыынчаттан тахса тимир көлө баар буоллаҕына, мантан 5 эрэ бырыһыана гаас уматыгынан үлэлиир. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Роман Васильев аатынан кыраайы үөрэтэр түмэлэ пандемия кэмигэр үлэтин саҕалаата. Бу күннэргэ түмэл быыстапкалыыр саалатыгар Тыыллыма нэһилиэгиттэн төрүттээх мэҥэлэр биир дойдулаахтара саха норуотугар элбэх көмөнү оҥорбут киһинэн биллэр бочуотунай инородец, меценат, бастакы гильдиялаах атыыһыт Гаврил Никифоров Манеттаах уолугар анаммыт «Хайаан даҕаны эргиллиэм» диэн ааттаммыт быыстапка туруорулунна. Архыып докумуоннара кэпсииллэринэн, Гаврил Васильевич Манеттаах уола этинни сэттэ күнүгэр 1871 сыллаахха төрөөбүт. Быйыл төрөөбүтэ 105 сылыгар ананар быыстапка итиэннэ тэрээһиннэр сыл устата ыытыллыахтара. Тыылма нэһилиэгин историятын уонна култууратын музейыттан үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут Никифоровтар дьиэ кэргэн тутта сылдьыбыт маллара уонна мэҥэлэр биир дойдулаахтара худуоһунньук Александр Ходулов Манньыттаах уолун портретын хартыыната тураннар быыстапка ис хоһоонун байыталлар. Үксүн биһиэхэ уон тохсус үйэ аҥаара уонна хүрбэс үйэ хаҥата маллар бааллар. Тоҕо диэтэххэ, били оҥоһуутунан даҕаны манна биһиэхэ көрдөрүүгэ баар түөскэ иилиллэр, кэтиллэр хириэс бу манныттан сахалыы сүрэх диэн ааттааччылар таптаан сүрэх баар бу сүрэх булааны биһиэхэ уон тохсус үйэҕэ күүскэ тэнийбит биир симэх көрүҥэ буолар. Гаврил Васильевич төрдө ууһа быдан дириҥ, оттон бу аҕатын аата Василий Сергеевич Манньыаттаах диэн этэ. Онтон уопсайынан бу балар Никифоровтар аһакай аҕатын ууһуттан төрүттээхтэр, онон бааллар бу үксүн онтон Майаҕа олороллор. элбэхтэр. Амма улууһугар туристическай кластер концепциятын оҥорон саҕалаатылар. Предпринимателлэр этэллэринэн улууска баар туристическай базалар инфраструктуралара мөлтөх, толору хааччыллыыта суох, суунар-тараанар сирдэр таһырдьа тураллар. Итини тэҥэ сорох сирдэргэ уот-күөс тардылла илик, сорохторго суол-иис мэлигир. Улуус баһылыга эппитинэн, нэһилиэнньэҕэ табыгастаах буоларын туһугар туристическай маршруттары тобулуохха, ыалдьыттары бэйэ продукциятынан күндүлүөххэ наада. Хасырдааҥҥы сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, күн доҕоттор уонна биэрибитин салгыы ыытабыт. Аха, сотору кэминэн биһиги ким төһө ааска киһи бу доруобуйата эппиэттэһэрин билиэхпит дии. Аха, маны билигин сотору кэминэн дьулуһу бэрэбиэккэлээн көрүөхпүт. Бэлэм олорун Бэйэтин күн саһагар доҕоттор. сөп түбэһэр дуһуохта. Эһиги эмиэ үтүктээриҥ бэлэм олоруҥ, секундомергыт эрэ баар буолуон наада. Сотовайгытыгар иин баара буолуо дии. Эбэтэр бэйэҕит ааҕар буоллаххытына үчүгэй. Аха, Холобур биир, былааны. икки диэн. Аха. Сүрүн условиятын биһиги сотору кэминэн диэхпит эйиэхэ. Онон ханна даҕаны ыраатымаҥ. Манна буолаан бүгүн биһи видеомагнитофон туһунан кэпсэтэ турабыт дии, онно суруйбуттар. Оҕо сылдьан умуһахтан хортуоскала киирбитим, онно убайым кистээбит куһаҕан киинэтин булан ылан холбоон көрөн, убайбыттан тоспун ылбытым диэн манна биир көрөөччүбүт эмиэ санаатын үллэстэн ыытар. Үтүө сарсыарданнан Гея, Дьулус диэбиттэр, мин илдьиппин ааҕыҥ дии баһаалыста диэбит. Таатта Игидэй нэһилиэгин баһылыгар Егор Алексеевич Марковка эҕэрдэ диэбиттэр, истиҥ эҕэрдэбитин биһиги тириэрдэбит диэн манна ыыппыттар эбит. Уонна манна буллаҕына Чурапчыга араадьыйа хаҥарар доо биһиэхэ һуох диэн манна эмиэ араас элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Аха. Сөп, оттон бүгүҥҥү күҥҥэ сулустар туох диэн сүбэлииллэрий итиэннэ баттах кырыттарга диэн ыйыппыттара дии. Онно буллаҕына бүгүн баттах кырыттарар табыгастаах диэни кырааскалатар. Һэ, бүгүн баттахын кырыттардахына эһиэхэ сүрдээх үчүгэй үүнүө диэн этэллэр холобура. Пышный оҕус уонна туру. Өссө. Аха, пышный оҕус. Уонна буллаҕына чэгиэн чэбдик буоларга бу холобура кырыттары эһиэхэ үтүөнү аҕалы диэн сулустар эһиэхэ этэллэр. Онтон бу күн бэлиэлэринэн туох дииллэрий? Ону билигин биһиги билиэхпит. Хойу бэлиэлээхтэр харчыны барыыртан куттаныма, сөбүлүү көрбүккүн атыылас, ылбытын туһунан кэмсинимэ диэн сулустар эйиэхэтэллэр. Чугас киһиҥ алҕас, сыһа быһыылартан кыыһырыма. Оҕус бэлиэлээхтэр, саҕалаабыт дьыалаҕын хаҥатан биэр, олус бэйэмсэх буолума, атын дьон санаатын учуоттаа, сорох ардыгар туораан биэрэр ордук буоларын өйдөө. Тапталааххын кытта сыһыаҥҥа барыта этэҥҥэ. Игирэлэр, ыраах сылдьар доҕоргун ахтыаҥ, бу күн биир сиргэ олорума, соҕотохсуйар сатаммат ыалдьыттаа. Болҕомтоҕун чугас дьоҥҥор уур, иллэҥ бириэмэҕин кинилэри кытта тэҥҥэ атаарар саҕа үчүгэй бу сиргэ суоҕун кэриэтэ. Араак бэлиэлээхтэр саҥа санаалар киириэхтэрэ интэриэһинэй бырайыак туһунан толкуйдуоҥ. Ол гынан баран үчүгэйдик билбэт дьоҥҥуттан сэрэхтээх буол, мээнэ эрэнимэ итиэннэ кистэлэҥҥин арыйыма диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай бэлиэлээхтэр, тапталлааҕыҥ эйиэхэ ирдэбилэ үрдүк, бу кыыһырсыы төрүөтэ буолуон сөп. Бэйэ-бэйэни кытта куоталаһар сатаммат, онон уопсай тылы була сатаа. Бэйэҥ сөбүлүүр идэҕинэн ордук туох табылларынан дьарыктан. Кыыс бэлиэлээхтэр, дьон эйиэхэ тардыһар, ким эрэ көмө көрдүүр, ким эрэ сүбэлэтэр. Күнүҥ таһаарыылаах буолуо, үлэҥ түмүгэ туоһуйууну аҕалыа. Ыйааһын бэлиэлээхтэргэ барыта былааннаабытын курдук буолуо суоҕа диэн сулустар иэхэтэллэр. Онон араас уларыйыыларга бэлэм буол. Бу күн чугас аймахтаргар, доҕотторгор ыалдьытыаххын сөп. Скорпион бэлиэлээхтэр тосту уларыйыы күүтэр. Буола турары сөптөөхтүк сыаналаа, балаһыанньаны хайдах баарынан ылын. Охчут бэлиэлээхтэр бу күн элбэх сиргэ сылдьыан, үгүс киһилиин билсиэҥ. Итиэннэ айаҥҥа турунуоххун сөп. Күүскүн-уоххун харыстаа, киэһэни дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Чубуку бэлиэлээхтэр, инникигин былааннаа, баар кыаххын барытын туһан. Бу күн эн кыайбатаҕын диэн суох буолуо. Тас көрүҥҥэр уларытыы киллэриэххин сөп, саҥа сыһыаннар кэскиллээх буолуохтара. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, аскар болҕомтолоох буол диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Баар кыаххын сөптөөхтүк сыаналаа, ыарахан үлэни ылсыма. Уруккуттан кыайбатах үлэҕин түмүктүүр кыахтааххын. Балыктар, элбэх сонуну истиэҥ, дьылыбай боппуруоска билбэт киһигин кыттыһыннарма диэн сулустар иэхэтэллэр. Санааҕын кистээмэ, кимэн киирэн ис. Бу күн кыһалҕаларгын умун уонна дуоһуйа сынньан. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит билигин дьэ киһи сааһын хайдах билиэн хөбүй диэн сэ билигин биһиги хааскытыгар хөп Ойон турабыт билигин бары. Билигин бары ойон туруоххайын. Дьыбаамытыттан. Дьыбаамытыттан ойон турабыт бет тух улахан манна наадата хоҕ. Онна секундомергытын ылыаххытын сөп бу курдук бу суотабайгытыгар. Оннуттан билигин дьэ быһаарыахпыт. Быһаарабыт. Аан бастаан атахпытын устабыт, эһи таапачкалаах булахына таапачкаатын устун. Уонна бу маны эмиэ чугас дьоҥҥутугар игин оонньотуоххутун сөп. Хата билс. Бу уста турар кэмигэр этэбин, 60 хөкүүндэ турар буоллаххытына эһиги биэһэн биэһэн биэс саастаах курдук буолаҕыт, он тохто турума пока. 11-15 секүндэ буоллаҕына төрдөн төрдөн 9, 16 хүрбэ 1 секүндэ буолла 36 39, сүрбэкки 30 секүндэ буоллаҕына 30 35 саастаах курдук буолаҕын сэп. Онтон 30 секүндэттэн элбэх буоллаҕына отуттан кыра хаастаах курдук буолаҕыт. Чара билигин Саамай сүрүн условията диэн бу мана биир атахпытыгар турабыт, хэп, уонна буллаҕына илиибитин маннык гынабыт, уонна харахпытын химэбит. Маннык кырама тураҕым да. Маннык этэбит да. Хата маннык этэ ду. Тохтору билем мин көрүөм. Онна маннык ман турабыт тохто, уонна биирге туохха длааҕабыт. Секундомерген холбоотун бэлэмҥин. Хоох тохтоо мен билим аны бэрбеккэлиибин эйин хайдах кыналларда. Энник кынна. Харахпытын химиэхтээхпит. Уонна хараххын химэҕин. Тохтору мен эйиэхэ раз, два, три диэм. Э, биир, икки, үс диэм билин тохто. Экзамен туттарар билин Дьулус. Онтон гея воробуланан көрүөҕэ. Өссө, чара. Биир, икки, хараххын эн химэҕин образкар киирэҕин. Биир, икки, үс барда. Хас күндэ буолбутун этэ турар дии. Хамсыһыктааххын. Үһү да. Уонна то хамсы хамсы турба пулаем. Бу маны туох эбит дии. Киһи били 11 буолла, 12, 13. Киһи туран. Үчүө баа кэмнэригин хана. Таптыыр кыыскын хана. Сора. Хамсаама да. Хүрбалта күндэ буолла, хүрбэһэттэ, хүрбаҕыс, хүрбэтоҕус, отут, отут буолла ха. Ол аата эн отуттан кыра хаастааххын. Хин хепке хепке таһаарда же. Атай барбалыгын? А? Мин броболум атта. Эмиэ туу кэмчиэрие турдахпына ди. Чара. Биремебит бар да? Биреме бар, аха. Биреме хуох диэтилер Хайдах гынар этибиний? Инник гынаҕын уонна хараххын хем уонна маннык быар кустан тураҕын. Бу маннык гынан баран да. Эбэтэр маннык. Маннык гын. Маннык гын. Аа, мандыкай бу маннык гынахтаахпын да. Э, чэ кеннерин устабын бу. Чэ, доктора бардыбыт. Биир, икки, үс барда. Да, ыарахан эбит да. Алтаттан уон күндэҕэ дылы турдаҕына биэһинтэн биэһин биэс сааска диэри, уон бииртэн уон биэс секүндэҕэ диэри турдаҕына. Минэн кына турдаххына аата боростойун Төрдүн тоҕус, уон алтаттан хүрбэ биир күндэҕэ диэри турдаҕына отут алта отут тоҕус, онтон отуттан элбэх Эси хаастаах позора бэккэ буоллаҕына хойут бүт э кынан кэбистэхпинэ дии. Олох өһөспөр да турабын ба. Чэ, отут күндэ буолла. Буолла да. Хайсы туруох курдукпун передачаны быһайын. Тур, чэ, ол бириэмэҕэ биһиги Айтаҕа холбонобут дии. Саха сатаабата суох диэн биһиги быһа эфирга бу кэрчик саҕаланыаҕа. Айта ханна тиийбитин онно туох туһунан кэпсиирин салгыы истэбит. Айта эйигин үтүө сарданан. Айта үтүө сарда. Арый баратын. Үтүө сырдан күндү көрөөччүлэрбит, Гея, Дьулус, дьэ мин бүгүн саха циркатыгар кэлэн турабын. Саха циркатын дьэ таҥаһын, бу араас көстүүмнэрин оҥорор көстүбэт күүстэр диэтэхпитинэ сыыспатым буолуо. Сүрүннүүр худуоһунньук бүгүн Петр Винокуров мин аттыбар турар. Кини дьэ айар үлэтин, бу циркаҕа бу айар үлэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Ону таһынан оттон биһи бүгүн мастер-класс көрдөрүөхпүт. Үтүө сардан Петр. Үтүө сардан күндү көрөөччүлэр. Дьэ, бу курдук көрүҥ эрэ бу коронаны игин бартын бу Петр үлэһиттэрин кытта айан оҥороллор эбит. Бу араас корона, бу маннык бу маннык маска, игин бартын жыгыламур игин оҥоһуктар дии. Дьэ, бүгүн биһи ту көрдөрөбүт Петр. Ата бүгүн проволоканнан туох оҥорохпут? Диадема. Ага. Курдук. Ээ, ты наһаа үчүгэй дии. Бу кыдьык даҕаны эдэр ийэлэр, уопсайынан ийэлэр оҕолоругар маннык корона оҥорооччулар дии. Онон эн бэйэҥ сүбэҕин, бүгүн хайдах ээ маннык дьэ. Эльфийскэй диадема. Аха. Онон күндү көрөөччүлэрбит, эһиги болҕойон олороҥҥут хайдах курдук бу боробулуоханан дии уонна таастарынан маннык диадема оҥороргутун көрдөрүөҕэ. Онон болҕомтолоох буолаарыҥ, биһинин бииргэ буолаарыҥ, саха ставата суох. Бүгүн. Сүрүннээн Петр Винокуров туһунан кэпсиэхпит. Гея Дьолус. Махтал буолун Айтын. Махтал. Наһаа үчүгэй. Тоҕус аҥаар чаастан холбонорум. Оны үрдээх кыраһыабай араас элбэҕи эһиги билиэххит күндү көрөөччүлэрбит. Оннук эн эмиэ сүдүк көрөр миэхэ оҥорон биэбэр корона лахтырым Саҥа күндэ манна улахан олус корона дии. Иккен кэтэн турар ай буолуохпуппа. Тобур булуохаттан кэпэтин булуй дии. Кэтиминэ хадына хаама үчүгэй буллай. Били бэйэн оҥорон биэрдэххинэ Киһи киһи бэйэтин оҥорбуттуга өссө күндү буолар буллай. Дьиэбэр көтөөччүм. Сөбдьэ халгыы баран иһэбит күндү көрөөччүлэрбит уонна да үрдэл саҕаламмыта. Дьэ бу иккис түһүмэххэ эмиэ олус үчүгэй ырыалар киирбиттэр дии. Эн кимиэхэ эмит ыалдьаҕын дуо? Мин ыалдьабын. Кимиэхэ? Оттон мин барыларыгар этэргэ дылы. То ырыа күрэҕэ, то ырыа сүрдээх хиитэр ырыалар киирэллэр, онно киһи хайдара билэ истэ-истэ олоруох курдук. То бу финала күн доҕоттор кулун тутар ахсыс күнүгэр Гагарин аатынан Кэнсиэп буолар. Буолар, аха. Кэнсиэп буолар үһү кулун тутар ахсыс күнүгэр үрдэл ырыаларынан. Наһаа үчүгэй Салгыы дьэ кимнээх киирбиттэрин көрүөххэйиҥ эрэ. Иккис бөлөххө. Иккис бөлөххө. Үрдэл 2000 сүрбэ. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр уонна радиотыгар бастыҥ ырыалары талабыт. Иккис бөлөххө киирдилэр. Үөр, көт, доҕоччуок, Далаана. Слышь? Роуз Голд бөлөх. Эй, слышь! Эй, слышь? Соҕотох сулус бар. Егор Мучин, Куобах. Сэбирдэх түһүөҕүн иннинэ Сиэйэ уола. Айылҕам муҥутан да тупса. Барытын мунньаммын таҥан таһаарбыппын Оһуктан да баран маннык таптаабын Нарыйа, Дьулустаан Чуручанов уонна Фиеста. Маҥнайгы хаарга үҥкүүлүөх Ксения Василий Татариновтар. Кланура толоруутугар Сардаана. Сарыбах дири мунарар. Байбал Семенев толоруутугар Мин аҕам. Мин аҕам тыллара иһиллэр курдуктар сүбэтэ амата. Сэгэриэм Ирена Файрушина. Ымсыыра мин көрөбүн Тыгар сулус буолаҥҥын Бүгүн миигин сирдиигин халлааҥҥа Үрдэл 2000 сүрбэ. Куоластааһын тэтим Инстаграм аккаунугар буолар. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сөбүлүүр ырыаҕар куоластаа. Ити күндү көрөөччүлэрбит иккис бөлөххө киирбит тоҕус ырыаны көрдүбүт. Бу манна буллаҕына куоластааһын түмүгүнэн күн доҕоттор биэс эрэ ырыа финалга аһар. Онон бу ырыа дьылҕатын эһигэрэ быһаараҕат, онон кирэҥҥит Тэтим радио аккаунугар куоластаан диэн эһигини Уонна ханатабыт бу ырыаһытынан буолбатах. Ырыаларынан. Ырыаларынан. Бу ырыаны сөбүлээбит буолаххытына эһиги көннөрү туох да хаччытайын суох мээнэ тэтим сыһыарыытыгар киирэҕит уонна сөбүлээтэххитинэ сүрэҕэ баттыыгыт сөп. Маныаха буоллаҕына дьэ кимнээх инники миэстэҕэ иһэллэрий диэн интириэһиргиир буоллаххытына Сиэйэ уолун ырыатын дьон бары наһаа сөбүлээбит эбит сөп. Сиэйэ уолугар бу бастакы миэстэ соҕус гыммыт бастакы миэстэ гыммыттар Дьулустаан Чурчана Фиеста, Куобах, Егор Мучин. Егор Мучин, Ирина Файрушина уонна Роуз Голд. Онто кэнники миэстэлэргэ бу Татариновтар, Байбал Хеменеп, Кланура уонна Далаана сылдьалларынан сөбүлүүр ырыаҕар хайаан даҕаны куоласта. Сөп, салгыы буллаҕына WhatsApp илдьитэр кэлэллэр махтал бу гороскобу истэммин уобун бүгүн баттах кырыттара бар диэрэйпин диэбиттэр. Карина киэнэ хаан устан саҕалыыллары биһиги хэттэ аастаах эрээри кыраҥуохтаах кыыс сиэннээхпит. Бу маны күндэ отор Аар дойду Инстаграм аккаунугар сиһилии билсин. Биһиги былаана биллэн турар эһиэхэ хардатабыт. Ону Аар дойду диэн суруйдаххытына онно тахсан кэлиэҕэ. Өссө туох илдьит баар? Аны тылдьыттар бааллар, Гея бүгүн прическа наһаа үчүгэй диэбиттэр. Да, инде мына Биир аарда кэлбит ийэбин Винокурова Каретина Иннокентьевнаны Өлүөхүмэ улууһугар Хоро нэһилиэгэр олорор истиҥник эҕэрдэлиибит дииллэр. Уопсайынан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрүнэр компания биэриилэрин төһө көрөҕүтүй? Бүгүн биир чааска Дьокуускай диэн ааттаах биэриини, бу Дьокуускай диэн биэриини эһиги эбиэттии олороҥҥут көрүөххүтүн сөп. Дьокуускай туһунан элбэҕи билиэххит. 30 эрэ мүнүүтэ көстөр бииртэн биир аҥаар чааска диэри. Үчүөбэ оонньуулардаах, биристэрдээх, онон хайаан даҕаны эһиги көрөөрүҥ. Саха телевидениетын кытары өрүү бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онтон дьэ Туой Хайа ырыа күрэҕиттэн төһөлөөх элбэх ырыаһыттар эмиэ тахсыбыттара эбитэ буолла дии. Онуоха Туой Хайа культура дьиэтин айар холбоһуктарын салайааччыта бу Туой Хайа ырыа күрэҕин туһунан биһиги билигин кэпсэтээри холбоннубут Майя Татаринованы кытары. Майя үтүө сарда. Майя үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Иһиллэр сибээс баар эбит. Оннук. Дьэ тобу Туой Хайа ырыа күрэҕэ буолар дуо? Быйыл Той Хайа фестиваль 29-ун ыытыллаары турар. Онуоха буллаҕына үс туурдаах буолар сөп. Быйыл уратыта диэн. Бастакы иккис туурдара буллаҕына онлайн буолар. Онтон финал уже манна биһиэхэ Мирнэй оройуонугар Арылаах нэһилиэгэр Той Хайа культура дьиэтигэр буолаары турар. Арай билигин көрөн ба кыттыахтарын баҕардыннар мин туой хайаҕа кыттар уруу туруккуттан наһаа баҕа санаам диэн манна этиэхтэрин хоруйуохтарын сөп. Онуоха туох диэн этэҕитий кыттааччылары хайдах талаҕытый? Кыттааччылар былаана заявкаларын биһи Той Хайа Инстаграмҥа страницабытыгар сиһилии киирэн билсиэхтэрин сөп. Онно биллэрии уонна нүөмэрдэр бааллар. Аха, онтон дьэ Кыайыылааҕы бирииһэ тугуй Гран-прига? Гран-при бирииһэ 200 тыһыынча харчынан. Дьулус кыттаар гынна быһылаах. Холонон көрүөххүнүй? Аха, манна былаана хайда Сааһыттан тутулуктаах ту? Быйыл былаана уратыта диэн икки возрастной категория оҥордубут. Ол курдук былаана бастакыга аҕыстарыттан 16-ларыгар дылы оҕолор кыттыахтарын сөп. Онтон иккис категорияҕа 17-лэриттэн 35-тэригэр дылы улахан дьоҥҥо. Онтон бу холобура туох учуоттанары холобура дьүүллүүр сүбэ тугу көрөрү үксүн холобура урукку да кэмнэри тэҥнээтэххинэ холобура мин ыллым даҕаны бу Байба хэмэнэ минуһун ылан баран баран ылаатахпына эбэтэр били Алааспар турар үс хатыҥ диди дьулус дэлби ыллаан ыытыа дьэ оччотугар эһиги ону холобур ханнык ырыаны ыллыахтаахпытый дуу маннык дэгэрэҥ араас тематикатынан ин арахсар да Фестиваль былааны бэйэтэ сахалыы эстраднай ырыа диэн хайысхалаах булаҕа дии. Ол иһин былаана бастакы ырыалара хайаан даҕаны сахалыы буолуохтаах. Ол курдук дэгэрэн да буолуон сөп, хайда эрэ кыратык современнай да буолуон сөп, но сахалыы. Оттон иккис туга бастакыта сахалыы диэбит буолахха атын омук тылынан эмиэ ыллыыллар да? Иккис ырыа уже иккис турга ааспыт кыттааччылар уже бэйэлэрэ ханнык баҕарбыт ырыаларын ылыахтарын сөп. Авторский игин холобура бэйэтэ хуруйбут игин өссө үчүгэй буолуо да? Дьүүллүүр сүбэ кимнээҕий, кимнээх иннилэригэр дьэ биһиги ыллыыбытый? Быйыл былаана жюри бэрэссэдээтэлэ Антон Иванов, Добун Бис директора уонна Варя Максимова. Антон Иванов уонна Варя Максима диэн дьүүллүүр сүбэлэрбит да. Антон былаана урукку кэмнэргэ кыайыылаахтар ааттарын ааттыаххын сөп ту? Биллэр кыттыбыт дьон ааттыылар. Билиҥҥи артыыстартан Лэгэнтэй, Байбал Хэмэнэп, Василий Еремеев, Ника, Сиэйэ уола Виталий Очиров. Чити курдук элбэхтэр. Дарья Лаврова. Бу ырыа күрэҕиттэн бу кынаттанан тахсар. Майя, оттон ханна ырыабын устан ыытабыный бүгүн Дьулус киэһэ алаас турар үс хатыҥ диэн ыллаан ыытыа дьэ устуо бээтин видеотын хайдах форматка устуохтааҕый, хас мүнүүтэлээх буолуохтааҕый уонна ханнык аадырыска ыытабытый? Видеолары былаана бастаан заявкалары хомуйабыт. Онтон заявка заявканы уже бардын бэрэбиэккэлээн бараммыт, ссылка ыытабыт телеграм-каналга. Онно уже видеоларын принимайдыр булахпыт. Оннук ыытарбыт хаччылаах да босходу кыттарбыт хайаапка биэрэрбит. Организационнай мастаах солисттар биир тыһыынча, дуэттар аҕыс мөһөөх, ансамбллар былаана биэстии мөһөөх биир киһиттэн. Кыттыһан кыттыахпытын Оттон туох диэн ыйытаары гыммытым этэй? Бу туох холобура финалга аастылар дии. Хэп, онно буллаҕына уонна оччоҕуна Миирнэйгэ тиийэллэр буллаҕа дии. Кытта. Холобура онлайн буолбакка. Аха, хаһыс чыгылаларга буоларый? Финал булаана сүүрбэһис мартка буолар. Сүүрбэһис. Билигин булаана февраль бастакытыттан хүрбэ чыһылатыар дылы заявка хомуйабыт. Онтон сүүрбэһис февраль хүрбэтиттэн уже бастакы тур саҕаланар. Онлайн. Ото тиийэн олорорбу тигин хайдаҕый онно организационный ити өттүн таарыйан ааһарыҥ эбитэ буоллар тэрээһин өттүн ити аһылык өттө буоллун ханна тиийэн түһэбитий? Дьиэнэн хааччыйаҕыт дуо? Дьиэнэн хааччыйыы баар буолар организатордар өттүлэриттэн. Онтон питание уже за счет направляющей страны. Аха. Сөп. Дьэ, үчүгэй. Майя барытын олус истинник, олох хайдах баары баарынан кэпсээбиккэр эйиэхэ биһиги махтанабыт. Оннотон баҕа санааҥ туох диэн ыҥырыаҥ этэй? Быйыл участниктарга чуолаан этиэхпин баҕарабын. Маннык таһымнаах республиканскай уже рукаттан ыытыллар фестивальга да үчүгэйдик санааҕытын барытын хомуйан, үчүгэйдик оҥостон кыттаргытыгар ыҥырабыт. Махтал болун Майя эйиэхэ иһитиннэрииҥ иһин уонна Той Хайа быйылгы күрэҕэ үрдүк таһымҥа ситиһиилээхтик аастын диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Күнүн ситиһиилээх буоллун. Чахчы даҕаны бу киһи ыллыы туойа сылдьан бу маннык курдук күрэхтэргэ бу ааттаах суоллаах холобура биһиги билигин сөбүлүүр ырыаһыттарбыт бу маннык курдук күрэхтэн кынаттанан тахсыбыт эпохтара эһиги эмиэ түгэни мүччү тутуман холобура эһиги эмиэ тон инникитин бу күрэх кэнниттэн саха эстрадатыгар эмиэ тон чаҕылхай биллэр сулус буолуохпут буоллаҕа. Үрдэлгэ кытта сылдьар буолуохпут ырыа Холобура былырыыҥҥы ааспыт сыллартан холобура Еган Матвеев игин ити кыайыылаах буолбут эбит онно буллаан ырыалара игин биһиги радиобытыгар хайуйа бааллар. Оннук. Себонаттан тоҕус аҥаар чааска бу билигин саха сатаабатаҕа суох кэрчиги хайаан даҕаны көрүҥ. Барытын оттон киһи киһиттэн үтүктэн өрөөнөр диэн этэллэр. Хайда оҥороллор ымпыгын-чымпыгын барытын үөрэтэн көрүҥ уонна оттон биһигини кытары өрүү бииргэ буолт. Саха телевидениета күн ахсын эһиэхэ үлэлиирин умнумаҥ. Күндү оҕотор, манан биһиги биэрэбитин түмүктүүбүт. Бу күҥҥүт эһиэхэ ситиһиилээх буоллун, үөрэ кыта сылдьын, чугас дьоҥҥутун таптаан, уонна сыллаан, барыта этэҥҥэ буоллун. Үөрэ көтө сылдьыҥ, аныгы сэпииргэ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Баҕардар эн мигин истэҥ уонна бу мин ыллыырым Эйиэхэ санатыал кэмнэри оччоҕо мигин өйдөө Ардыгар мин түҥү чуумпугам Хараҥаҕа куоласкын истэммин Сүрэҕим оргуй долгуйар барытын санатан Ханна да буоллар тугу да гыннар Ахтан санаан ылабын эйигин Ол кэмҥэ дьолломмут түгэммитин Номнуо төнүннэрбэппит Ханна да буоллар тугу да гыннар Ахтан санаан ылабын эйигин Ол кэмҥэ дьолломмут түгэммитин Номнуо төнүннэрбэппит Тэҥҥэ сылдьыбыт сирдэрбитинэн Куруутун тахсан оргуй хаамабын Уруккуну санаммын эмискэ Дууһам күүскэ хомойор Барыта аспытын да иһин Таспар хаһан да бар буолбаккын Хаһан эрэ эйигин көрсөммүн Олох кэмсиммэппин Ханна да буоллар тугу да гыннар Ахтан санаан ылабын эйигин Ол кэмҥэ дьолломмут түгэммитин. номно төнүннэрбэппит. Ханна да болар тугу да гыннар, Ахтан санаан ылабын эйигин. Ол кэмҥэ дьолломмут түгэммитин Номно төнүннэрбэппит. Ханна да болар тугу да гыннар, Ахтан санаан ылабын эйигин. Ол кэмҥэ дьолломмут түгэммитин Номно төнүннэрбэппит. Ол кэмҥэ дьолломмут түгэммитин Номно төнүннэрбэппит.